fonga. O le aleto e tui nātu I kone karate tū ma o tiri ngā ruenga o le te wina o whanua, ma le fufuluina ia mamao fale mai wha I tū malo umai rea tunu. Ai o leo le a ave I fono wha vaya I tū malo wha palota e wha soa I lea ngā ruenga e wha tino. E komiti e tina po au televou wha pēr tau de lea fo I o nuu mawhioanga. O wha lia le minstalo so I fua malo loina, I le sainia o malienga e wha matu uai I fono wha vaya o I tū malo I sawa I lea ngā ruenga. E se fulu miliona ta la tupe le mta ngā ruenga e wha alu I tausanga umai kone karate, na whaia lea tautua. Pei tai o leo le a sere ne iei nuu mawhioanga I tū malo wha palota. O le polo kalame o saininga whengengi. O whaapitoa lava I tū malo po fono whapai. O lo tu wei tato whanmai. Ia manino le wala rea. A whai o tusivi. Lea wala le mai le whioga e whonwhai. O lo te yuru. I le fono whapai. Ia maa le fono whapai fo lea. O le a whasosoina. I tūlanga e mo mia ai o le kumaro. E ala e au lo. Au maa. Au telavo. O mafutanga tina. E whesoa soani I le o asoia. Sa o atua o la atua tono le kabineta ma le maro fo. Ia sa whakon karate whengo te umo whanua. E le titi fo sa I ringa e le titi fo se fulu miliona al mitanga venga. So I fua maro ina. E alu I kon karate. O isi kon karate no fo I pia. Ai o mai lawa I tau te umo whanua I se wati. Na alu ilo silini. Ale ngā ngor kato malo, pe ona iai fo la mana watau, ia whasafua, I nuu mawhioanga, mai tu malo. Ia tūlanga ia manu iai, o tātou te tangata. Ia po utonu lava se reo, ia whamu ia, I tonu o tātou nuu mawhioanga. Swate te inga, a whai ole a, po mia il fol whawai, a pese lava o masina umai tauna te waila whanua, whanma. Pea, o inaina I tō sive e se mais whanmai lao, tō sive whaistere, o le roto aha. Ia o tō sive pea ma tōru wafe, e te waile, le lau whanua. Ia le rua afe, e tōru wafe re, le furuina o whanma. Wa e se me rua, le ese le furuina, ma telo isfol mai e ama salina siasi ai o telo au ponga se tulo na o mata ngo fir mai ai le o le le telo au kilina o e vola tanto o tau na tu I fioanga e tulanga e pero na ai wa ti nai fai me fa o telo e karsia o wharia fo I le minstalo so I fua maloloina le fionga valasi lua pito whanua to o ngamanga ta fito sere. O leo wa tofu ta vale fo uma fo I whale mai whai tū malo I sala whain. Ma ua tusi e lava le ingoa le whale mai whai tū malo I le ta vale. O whapena fo I le fuafuanga le mtanga aruenga, mo whale mai whai tū malo I le motu o ponu. E tā ua le whai loa I le komisina o leo ia au a paulongo I tino Filipo. O tā penanga mo le pui puinga I le teimi o le fono a tai o malo le tāu pulenga le masina fou. E peo le tāpuni ai o nisio o walaya ngā I le taulanga, mo le lau tele o le tātu o tunu se ia vanga nā I lātou, e iai le whaatananga e sopo I ai ia mga ala. O le whailo inga le vasenga o tusitale o tātu o tunu umate te whono nisio komiti o lo whenga I maia tāpenanga, na whailo ai le komisina, o le maanga whai mata utu ia pia, o le awala I le vāo le mautoli Ioane Vidiamu mo le maru maru e whakasa ia pia, le awala I le vāo le ofisa autua leo ia pia ma le no fuanga sa iai, le mauta wha masino tuai. Awala I le vāo le whalemeli ma le whaletupe le ENZ, le awala lo tauatu I le watitele, whapele awala I le vāo le company o le ASCO ma le whaletele o le McDonald's building, o le aloka mo le lautele le tunu umai le salulu luas futolu o ketopa, e o I le asfreide luas furu lima o le lava masina. O mafua lea fuafuanga o no le awala tele mai le whaletali malo le tau mea sina. E anga I atu I muli nuu o le a avea mano fuanga atoa e whaangaio I iPhone o tanga e mua whaanga solo. Whapea le fono malo le tau pulenga o le awhaia lea I le maunta fono o le tātou pāle mene o lo I muli nuu.
o le tūlanga I le Chacon Peninsula le ua Samoa Ise tasi te fono ni taia I o le wala le whaatino e tatou puntanga mai munu wanga I le taumesi e ia sol vai ia sol a peo na loka ina I lalo le tana peo fully shut down I le o taimira o le fufuanga le taimini e tapunia le wala lea I le taia au le ono le solu wanga I le taia au le ono le taia au le sa from 6 a.m. le Wednesday morning until 6 a.m. le Sunday morning ai e ai ono suinga ono tula I mai pe a fa pera e toe fetuna I mai tulanga tau mai aso I tau mai maru o le fufonga le titilo I mtanga runga o mtemi na ele mo mai mtanga runga ia taimi tonu masu tonu e tau mai maru o le tulanga lo fai lo mai o le totelo tatu maru e tau mai le me sia maru I va pitoa mo le fontanga le las fori la solo fulimo e tau mai tae au le stofi se I vanga na ia le fiona I le tupu fo I le malo per tani e po le hepi au kamungo e tau mai le afiafi le solo I le tulanga le ufai lo mai a o asola matai pamino taimila tau mai va le o telo tai o malo e tau mai tai o e ala le I fai lo ina mai taimila ai se van na ela le fiona le pule tau mai le afiafi le solo ia mai tau mai le fiona le ia ba masio ia ona pai foi no volki ia ba nga I lo tuai sina le ia me Europa ia na I le tau le fontana Le tō wha au a paulongo I tino Filipo le komisino leo whare pui ma le toi fuataina. O iei le fuafuanga le mtanga aluenga leo e whaia ni whaasara longa whalawa I tele e sanga sida fiai o le tātu o sinuu fuafuanga I le tāpuni o nisi o au le tele I te tono o le tāunanga. O awala o whewa inga mō tai o malo o le tāupulenga malato usunga whono. Ai maise o min star le wa I whafua malo o le tāupulenga o le a whono fo I sa moa le masino fōu. Wa whaasoa iei le te o ta vale le malo lātou te whao ngā. O stasi leo tāpenanga tāua mō le whono whaavao malo le masina fōu. E peo na whaelo aia le te whono o komiti o ngafa ma uala o so ta inga le officer city leo le tā ngā ruenga o ngā ruenga te tele le malo. Whapele te mai tai officer city o le pūlenga o wheo inga I lungo le lau ele. O I titi ta vale mai tua le a whao ngā, ai o ta vale le malo le a tele na whao ngā I le teimi a toa le a whon tanga. Stasio tāpenanga tāua o no fuanga o le ana no foi usu ngā whono, e peo na whaelo ai e sui o le komiti o le ofengai malea tāpenanga, o le tele o whale tani malo ma whale apitanga I le li o le tāulanga o le a whao ngā. Ia, mo le sira fia fo o le atatunu, I o le pontanga le o le choko, le se pontanga whapea o tua mawhawhawinga po sa tue mo wana o fia tausanga, ia le whalawa lewa na appetites, ia tere lava la patai malo I e tonu taulanga, o patai malo I e pese pulu spulinga min te mai le taulanga. O le iwa spulu, val spulu, iwa spulu la tō potu, o isi poi se lau pasene, o lo a whaava noa lava mo le choko. So e lava tatu ta wha mai whafo, I lo la vea I te tonu tatu ato I whonutanga lea. E titi lava pasene o potu ia e tari ropesi, o lo o whaanga ina tangata ina. O se sui o le komiti mo a pitanga o le whono a malo o le tāpulenga, le whaletua le fionga fia ai le toa Charlotte Jen Mau Brandt, o ia foi o le Palestine o le associate o fui whaletari malo I to tono o le atino. O le ofa iloa I le pulenga o tangata tā whao mai mo mai Samoa, le mawa o le lātu whaalau iloa po lana Tourism Roadshow na whaia I Australia talua nei, o na ua wha popo I ai male a ai o Adelaide. O le mawa I fo I o lea tau mawhainga o na ua wha iloa I le pulenga I lana wha saralonga whaalau iloa masani. E lua se lau pisi nisi tau whamalanga inga po travel agents, na taliane ala I le awa I le lātu whaalau iloa, le ana mawai le avanoa e ave I ai wha amtaranga umbo no whanga o mata anga I le tunu, male au nanga o whaletari malo ma whale apitanga ina ia iloa I e tangata o le atunu, mamalanga mai e tā whawhau I Samoa. E tolu sifuru au nanga e se tau ina tina o tūlisi le atunu na malanga o lātu sui, I le whaalau iloa ma o se whaintu to a tāua lea mo I lātou,
e wheiroa ia tuai ma au nanga lo marketing le nei ati na ai tonu Australia, ma wha mautua i fo iso tanga, e ngāru lue whaatasi ai mo le whai o tāla inga e whaato sina mai ai tūrisi tā whaolea tunu tele, e malanga mai i Samoa. Nā whea fo i e le whaalawi roa ai tele o sini ma mere pone whapea i ma Brisbane. O le awai o le konsula o Samoa e whaamautu le ai o sini, whapea nisi o tai o au nanga tū mo o te tau pisi nisi tūrisi le atunu i le whaalawi roa, o whaali ai e le pūlenga o te ngata tā whao, o se tasi leo i tū tāua o whaanga solo, le whaalawi roa ua mai anei, ia ma ua toe taliu mai le atunu le au malanga na whaatinoina lea whaamoe moe. O le asolua le nei vai asa fōu wa umu sā ma fufui, pe tuu ai le sami le fautasi fōu le nuu o pia, o se tasi leo tāpenanga o porkalame le whailunga ino le salautau sanga o le tālunga le kapi te tonu o le fiuanga, e peo na whaingo ina aile lātu kalapula kapi o le apia Maroons. O le asosana whai ai le sauni ngā lotu, i le malu le kālesia whaaputumatonga kerisiano Samoa i apia, ma si i ai le songa fua le fautasi i ngā tei whale o le nuu, e sauni ai mo le whaapa i aina ma umusa. O nisi o porkalame le neiva i aso, o se taufetulinga e amata mai le malu tāpua i o le whaatua tuanga paha i tia papata, ma anga i atu i awhia malu le whanua, o lo lango mawai le sunga la auli Ellen Gray, o se tamali o le nuu na telelo na sao i le ati na ino le tālonga le kapi, i te tonu le fiu anga mo le tātu wutino. O le stofi o le solo ma le savali wha aloalo le kalapula kapi le Pia Maroons, i te tonu le tālonga o le a wai nisi o na tama whanau, sa lo tolo toi le tālonga, ia me se fo i lo a wai maise au malanga o tama whanau a Pia mai atunu i whafo. E te walunga le se lautau sanga i le tāpun sanga le kapi o le King and Queen, e whaia le malaya taalo le Pia Park, ma whao ngā fo i le malaya taalo le kalapula kapi le fiu anga o vai ala, lea sao lātou whai longa fo i le se lautau sanga o le tā longa le kapi. O tala nao le nei aso, E silia ma le se laufala o loa i Samoa e mawhai ona whaanga i le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 milu te lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau nuu i telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power wha pēle pili o le vai iso o se taimi. Angai loa i le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo lo a inga i Samoa. Mo nisi whaamtalanga wala umai le olua tasi o tolu, lua tolu, po le info@pacific40.com. Talo fa Samoa, wa ule ne yo kasu tialu, awal suia le ngila wa le kio. Aeva eva mai ina se fudu lima iva kolu, amo, Radio Samoa, bevela a. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. O manu e fulu whaatasi e whele lei whaatasi. E masani ona wa ia le winga o manu nei i taimi e whangota ai. E o whaatasi ngongo uli, e whapea nā fo'i ngongo sina. Toi titi lava a le mawhai o na whangota whaatasi. E iai lawa manu na o ngongo uli. E iai fo i lawa manu nga o ngongo sina. Toi whaita watu. E iai lawa manu na o ngongo uli. E iai fo i lawa manu na o ngongo sina. E sea o na whewhiloi i taimi e a iai le mafua. Ai a whewhiloi foi. E mangoto lo le mafua. O na whele lei vaenga lea. E masani foi o na vaia i swing o le tau, le whemalanga i solo. O i tu ai ngā manu ese, mai lea tu nuu, i lea tu nuu. O manu e furu whaatasi, e fui whaatasi.
E whamatala i le winga o ni mafutanga ai ngā lulu e whaatasi ma whengalengale ai. E le tawisoina le moli mawina o ni taunu unga le lei o ni ainga po ni e kalesia e tutu whaatasi ma le loto ngatasi i le ia ina o se whaamoemoe. Tusa lava po le ale tele ma le taungata o se ngā ruenga e whaatino ai a loto ngatasi e matua masangia lava. Se tasi o pelipitelo na saunoa i se mafutanga o tupulanga ma matua na o whai mo semina ma sauni ngā lotu. Na mai tau inai, lele ai o se whaaloalo nisi o tupulanga i teimi mamalu o le sauninga. O na whailole o lana upu. Ia vai o tō. Aua lava ne i o tō manatu. E o maini mosalemi po ni hintu e wha mamalu le suafo Jesu Keliso ma le talitonunga wha kerisiano. Au tō le wha alo lava ma wha mamaluina. O le a ngoto ai lava ina. Ai whai mai se tasi o whai whe au i longa o le tala le lei. Wa ai pei a mafuli tātou i polkalame te talo. Ai le aini mafutanga te talo. Aua le matau i le wainga ma le whaalongo mai e tangata ai vai le anga whaia lo wafe afe whaaloto i whale o le soifua te talo. O le o whaatasi o whafo ma te tonu e tauai ai o le tangata kerisiano. O manu e fulu whaatasi e whele lei whaatasi. Ia manuia lau whaasonga le nei aso. Radio Samoa. Taslima iwatolu. Amo. Yo e taimi lunga wanti Samoa lea ua se fulu mana iwa minutu e te nele tu fitu to e talo fantu e ya le vanga radio Samoa pa iman malu tanto atu lo fa penana ma futu mai pa ile tanto wala leo o le radio Samoa se fulu lima iwa tolu amo le tanto por clamle ni ole a fiafi po le evening show wala leo radio Samoa tele tono mo lia fa fonga anga le ngante le mai mo le tanto atu ya awa fo yo le tantu atu vai ale fionga ia lea taua sa vea peseta ia il tanta por clame le nganga I fo favor le ngate lea ia o le tanta por clame e va tasi male a to faia fonga mua por le fionga ia se manu ia o le auli ma fonga mua ia fa solo antu le tanta por clame le tali il tai ona le la o le fia mai va tasi matetia ia male amatanga o le tanta por clame aso tasi o le ma lu tai on por le breakfast show ia fa tasi ai ma futanga male sunga le ia o ia tavai meni ia malona au va to una fa te va le nei isako le o tato mai nei le tanto por clame na fiafi ia o tanto por clame tawa lunga toi por clame ale radio Samoa pe na masiane a masani ai lona tautua ia so taitasi ole via so mai le tanto fitu na fiafi si aulia si taimi ole po Samoa ele tunu pele ia ole tanto por clame masani lava nga solonga tanto por clame si taimi o iluma ia ole tanto o atu I le vanga fa manuia I fa manatu en so fua mas fa nau ia ilunga tanto wana leon ingalo tanto numero tolu fitu tansi lima I tolu fitu tansi lima I tolu stema iluma matala tanto laina pa solo atu fo nei fa salonga ia fa alinga o lewa taunu mai nei ile ofisa al radio Samoa se fulu lima iva tolu amo ai tanto se atu I tanto va salonga va pisinisi ia e fia fa talo fantu isa ako ile nganga fa alwalo tele lava ia au fenga luenga pa ile tua ioi awa ole tua malona feeling alo ai mesi lo to talo ia manuia I faivo Samoa I so o se tafa fa talo fa foi ia tina mama tua yo lo mafuta mai ia I so svanga ile nei lo langi nei kulope po fe lava le manga le maua tuile tanto por clame la fiafi e fa talo fantu isa ko malo de soifua ma le langi mama ia o malo silnu anga fa pa fo ia lo fa nau malo le soifua ma le langi mama malo le on sai ma le tawa tai ile nei fo ia so lua o tanto fiafi o tai fo ia e te pa tu telefoni te tala le app fo ingala le bank ia o na tu mai ia numero tolu po numero fa oh
Ai ole a tatou se antui nei whaasalonga whaapisinisi e le ngate lea nei whaafiafianga fo'i ona tatou i fo'i mai lea a wā fo'i o whaamunianga ma whamanatuina o a soifua o a inga o mai maasani au ni ngalo le tatou numera tolu fitu fitu tasi lima iwa tolu fitu fitu tasi lima iwa tolu lova no fo'i le tatou Facebook live ma le tatou YouTube live comment section e a wā fo'i le whaamunianga e ma o a soifua mas whanau au ni ngalo fo'i le tatou emaili iwe on air at radiosamoan.co.nz ya tatala isa aku le tatou email faitau atu ia whaunianga ma whamanatuina fo i soifua mas whanau le unu sfululu minute o te enele intulai fitu ma futu mai pelo ala le Radio Samoa se fululima i vatolu amo le pona klam le nei o le afiafi lo ala le Radio Samoa tasi lima i vatolu amo. Ua na o le Radio Samoa se fululima i vatolu amo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Talo for lover. I'm Sione. My wife and I have 3 sons and a beautiful granddaughter who turns 4 in a few months. When one of our ainga is sick, we phone Healthline. The nurses there provide free health advice, treatment and information, 24 hours a day, and you don't need to have a doctor to call them. When you or your family need trusted health advice any time of the day or night, just call Healthline 0800 611 116. Masala ua e ai I fale fo mai, po o taa vale ale fono ma e whape ane, ua nao au nanga tau soifua malolo ina, ma nifo mātau te whaia. E tele le whasosoani e maua ia mātau. Whasosoani mo le ola manuia o le mawhauwhau. Polo kalame e tau fia ai le tau mawhatapaa. Whasosoani mo tina ama pepe. Whasosoani mo whaia o siaki I le whale mai. Whasosoani mo sauwanga I a inga. Whasosoani mo whanau ua I umale a onga. Mo nisi whamatalanga, tanga I ane I lupenga ta whailangi www.thefono.org. Pe vala au, le o valu selau, fono for you. O valu selau, tolu ono whaavalu. E tolu sfula whetala le tino I tupe wa ta pena le Digicel mo lana whaapitoa. E whisoswani ai le tonga tāle soifuanga wai nei. E tolu whailonga tupe ta I 5 selau tāla cash. O le ase ina I aso whaweile taitasi mo New Zealand ma au se talia. Whatau so top up luas futala pe silia tu mai whale olo masani. Pe lafo foi online I le Digicel Pacific. O le maua le olo wawanoa I le sei. E te anga wa foi pe a lafo so se leni le My Cash a le Digicel I Samoa. E whaunga ai le ClickX Pacific. Mo nisi whaamtalanga vala au le over selau tolu fa lua tolu seki a Digicel. Ele ai se totongi o au nanga ale mapumaya mo ainga e mo omia le fisosoani I au nanga ale soifua maloloina mafale e nonofo ai. E mafai o na whaafsotai e le mapumaya ia au nanga. E fisosoani foi le mapumaya pe a mo omia se whaamama avenga I tau mafa mo taimi whaingata ma whaalave whaafuasei pe a mo omia. Whaafisotai loa le mapumaya I le telefoni o valu selau, lua tasi, lua, mai le afa le valu le tai au I le 5 I le afiafi. Ua na o le Radio Samoa se fululima I toru amo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Yo e lua se fululima minutu watene le July fitu Samoa o lea ua tato o mai nei I le tato por klame. Ia o le vaenga le tato por klame le whamanatuina ma whamanuianga foi o soifua mas whanau alawala le Radio Samoa se fululima iwa tolu amo. Whamanatu a te pela tato numera tolu fitu tasi 5 iwa tolu a whai o lo yeise sur tato a inga. Ia o wo ia mai masani o manatu nei la to soifua mas whanau ia lo avanola tanto leina avanola tanto Facebook page mala tanto YouTube page comment section ila live ila taimili nei whapea fo email tanto email on air at radiosamoa.co.nz e whamanuia ia lea soifua mas whanau ia o whamanatu nei ioi. Dalo vantu ya ili tanto lo fatasi mai lunga tanto Facebook live mo tanto YouTube live nei vanga na fiafi le fatua politina fo ia Amelia fa moana e talo fai Amelia eselo le lei le ngalo fo ala au nei aso dalo vantu fo ia fa alua afu au fata ia io e si o tina pele ya kisa so le fai lo mafutu mai da I North Shore ta kapuna nei fo vanga na fiafi fa tai a mosa lo mafuta mai nai melepone au se Italia se Lina Siaosi ia whapea fo ima pele nise o so vali talo fatu ia Bernard Burge
va pe foi mele sunga ya tui lolo sa pati sai pani io e o ma futi mai nai o putiki ile nei fo ivanga le fiafi ma lo so fu ma langi ma lo fo ilo no sai ia ile nei fo ia so la so se fulo o se tema lua filu fa o le belo dio fo ye samoe o le mato i vavi la lu ni tausang ro vai atu le le nei fo tausang le uta to mai nei le masino se tema in right February mati aperila me Juni Julai Augusto se te malo to mai nei masina lo na iva pai la vasina vavi nei tausang toe tolu lava oi ia o toi tolu lava masina le uta toi o ke topa November te sema ma e fu lua filofa tato fa ila lua filofa ma tato fa talo fa ma fa lulu lima ia tato lulu lima io e mal tausanga fo o lua filo lima le tai lava e ia ta lava ile umia tato on tausanga fo manto i va vea le alu taimi o le manto i va vea le alu taimi ale va vea alo e tala vea Ioe, ole, vaenga ni o aso i fua mas whanau, tolu fitu tasi lima iwa tolu, matala li tātou leina Samoa. Talo vatu ia Joseph La Ulu, ioe, mafutu mai nai Hertzville, li Sydney, Australia. Ia, ili nei fu i vanga le fiafia, meli tau i nai Austratalia. Ma tau i nei Aukilani. Ule leva nei lava na te antulu timu. Ma tua i o antulu o ngā tutono le vai aso, ia o timu. Fai lava sina mama for timu o weekendi ma ngai na sulu la to yo on nga tonu o le vai so to ya ma tafu ina tau timu ya if you lolo ya winga tau nei o kilani lo to mai nei le vai tau spring for the season for all spring but tell over to ya Fruity yo gets ma lo lava o ma futa mai nai Philippines yo como está Magandang gabi. If you lolo fu fa fit painga si ko akali inyo isa ko. Le malupio ioe fa talo fa tu fu ile tinaya Queenie Savelio lo ma fu mai nai manurewa ya inei Aukilani Rosie e Pati ma fu mai nai Papa Kura le nei Aukilani Ya, o Selina Siosi, fa mai holo mai moa mai ma futa mai nai Aukilani Otara, inei Aukilani Otara. Ya, malo lava no sai. Malo fo ilinga lu ni yaso Samuela tinu peli. So walo antu tasi ile tantu email si aki po ini tantu wasfa na ule ni yaso pa. Iya. Oh. Ele ini tanto email fa manantu Solomona Liki usola numera Savell usola avantu Kelston West Auckland ole numera ale avionga ya leia taua ia ole olu atasi lua iva fa fitu iva lua fitu Naomi Julio malo lava le ono sai fa fritai le fa malo fa fritai fu mo fa mianga PJ Missy Fongi yo lo ma futa mai lunga tanto Facebook live le nevanga le fiafi malua Bakulich yo ma futa ita le tanto Facebook live ma le sunga avau e noka yo o lo fa tasi mai lunga tanto Facebook live le nevanga le fiafi so watu le tanto Samoe, ole Apple nei pole por clame nei Facebook. E será nga e mo e isi taimi e fa tinga unuai. Ni se tanto wo ma ainga. Ai, ole nga ne por clame nei Facebook. Ya ja le vai. E fa manatu mai as fa na ma sui fo na yo ainga mo wole ele manato o te mo yo te la titi. Ia ai e fai e manga ngalo mea yoi ai mato i tanga tala ver soi fuanga nia nei vai tau Facebook ia o na yo woia bo na yo ainga fo ile fa manatu nei as fana oi to tele mo lava na fa talo fa tu ma fa manuia tu las fana ole
to fine ya Lily Smith. Lenga telea ya ole uso ya Turi Max. Ya ole nga fapia fo ia malo uso pele ya L Chuling. Yo ole to nile ele tau atu. Ele tau atu matu le soifua se uso. Ole tala vau ai ele tau atu. I love in the night. Ya ole lava e mawole umsa. Desmond Page va dalo vantu le mai tanto uma lava lo mafuta mai le tanto ala leo le nei fo ivanga le fiafi samoai ole va vai fo le tanto port clame tanto se antu I fa saralanga fa pisinisi ona tanto fo mai le ia awa fo I o tanto fa saralanga fa alinga ole wa tau no mai nei ile tanto official radio Samoa. O leo wa toe luas fulu wana valu minute tale tu live valu po o lua minute wa te ainele a fon fitu. Ya, si temu iluma matale le tatu por klame fo inga le masane ya sulua o afiafi ma po sulua o vai asu taitasi por klame fo ina o le vau filfili. Tasi mai le to faya lof po le ngatele le to faya seau. Ya, o le sunga te mama toia vai pu a manisi fo o tanto a malo fa alo ngia. E lunga le tanto por clame o le va filfili fa talo fantu le usu ya le sunga le pule ya Kenny Mosi yo lo mafutu mai lunga le Facebook o le usu ya ken everywhere la usu o le mafu anga la utal wai e tan wa tu lunga le Facebook o naina ko minya ale usu ya ken al wa tu lunga TikTok ole mai to itele la voko mingelo usu ya kini o fifiolo usu fa manat fa ali ona manatu fa so antu ona longona mona manatu ilungo por klame ne mato everywhere utam keni awone ingalo tafala se antu tanto tal fa salonga fa business ona fo emaila awa fo io fa salonga ma fa alinga le uto no mai nei le tanto official radio Samoa tanto community notices hey a umaloa ona piki tamatia onga ile asolua male asolulu o vai aso taitasi ona ki mai loa lea o lauleiti o Facebook po le YouTube ale radio Samoa ile afa o le tolu ile polo kalame o le tuli matangau e o ai whanau ile ngangana Samoa awane imisia ele whanau le polo kalame o le tuli matangau male whaletua ia Natasha o le saasia i asolua male asolulu o vai aso taitasi. Fai mea alofa I a inga mawo I Samoa, e ala ili whaatawina o se hotel ta alofa voucher. E mawhai ona whaongaina mo aso ta ua whailongaina. E pe o aso whanau, whaipoiponga, pe fai malolonga mo ta whawhawai whaiungo vai aso. Whaatawe oe New Zealand nei, ai piki elo a inga I Samoa. Tanga I ane ili pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe vala au ili o luatasi, o valu tolu, lua tolu. O luatasi, o valu tolu, lua tolu. O se tala fiafia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le company o le City Car fuatusi tasi lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tofa ale tonu tongi e talafo mo le tatu cashback. Ama tatu lima se lausi aga ia tu le lima afe tala. Fe so te mai ulungia Peter Perenanto le numera o lua tasi o walewalu fitu lua. Pe amana mia se tawa le fau molo ainga I le tau malulu. City Cars.nz Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Yoe Radio Samoa Fulima Ivatolu mo le transport klamni le fiafi le wata no menisio fa salonga me fa linga fa pisi nisi inei le tanto ala le tanto official radio Samoa tanto amanta ile team no excuse Zumba talo fa Samoa mana tole tanto Zumba ale team no excuse ia sutofio na masanyai ile Omac Otara Music Arts Center ia ile taulanga fa tawa Otara ile afoleono ile afiafi ele ai se te tongi le nei Zumba susu mai tanto fia ma fa malu stino fa tasi awale tanto soifu maloloina ma wale tanto team no excuse ile to antusi ono pasilau Allen de Crest I Otara
Va fili ma le songa a wene ingalo sa lo mingo tusi o le songa fa tasi ai ma le lo mingo le va fili e mau I fa lo penga o Samoa I sisifo ia o tutuila ma manua o nisi o tala tu o Samoa o ala ngā upo le matafa ioi le matai le whainga o whalavelave e pe o whaiponga o maliu le seo singo ainga o fasile whainga Paulo o si I whaloalo whaala ngingo I kaile sia ma le telo ngano whalolonga e nao le fitus fulu tāna le tau. Now lo fisa lava Radio Samoa le tolu pa tolu no Hobel Avenue Manukau ia e maui le tato tusi nei mo nisi whamatalanga bala au le lua no lua tasi lima I watolu lua no lua tasi lima I watolu pe tanga iane I le shop radiosamoa.co.nz e whaima yeso oka tato whasalanga a le skopa Ole ata onto ia sa le vauwhit fili I opa ia sausaunga tā Samoa o oe o le fue lavlave a ole atunu ua umanu tofi tu low lava a e vaasino tonu le nei vaasalaunga I woma pa anga uma le skopa I New Zealand ina ia tanto awai le tanto tausala wa tāpenina a wase se leni vaatino aingan wenga le tanto skopa I le nei tausanga o le nei moe o le a whai le asto na I le aso se fuluma le whao se tema I le whao le afia I le afiafi I le mauta Samoa I mangele. Susu mai matala mai au tanto fia whaatasi I le afiafi ma whailua I ai ma wō ma paanga mai le kolisi o Samoa wa le vaso e le mafuta. Whafso tai le tanto komiti I le olo e tasi 5 tolu whawha. Olo e tasi 5 tolu whawha. Po o le olo e tasi 1 tolu lua fitu iwa lima o lua tasi, ono tolu lua fitu iwa lima mo nisi whamatalanga. Whasirisilanga a inga sa le asi nuu sa sina. Whatulo watu I lau whafunga anga Samoa a ole nei whasirisilanga e whaasino tonu lea I suli ma whioi on a whioi au ni pa olo mani ngafa e maluaile nei a inga sa le asi nuu sa I sa sina. O le a whaia le tātou lotu whaafritai le asto na inei le aso se fulma le whao o se tema lua whelua wha ili no whanga valu tolu I le valu lima Church Street o ne hanga, no whanga valu tolu anga I le valu lima Church Street I o ne hanga. Tatalo atu ai ma le anganga maulalo e awhiwhia mai tātou te mafuta whaatasi le aso mole mana tua mai lau whainga taulanga ma sau plate ma I le aso mo nisi whamtalanga whapsotai le sunga po le pasta sunga whawhengainga I pasta nuua lunga le asi se mo tafa I le numero olo tasi olo iva lua tasi lua valvalu olo tasi olo iva lua tasi lua valvalu Ia po le asi vitale whaatonu ili numera olo e tasi lua wha lima wha ono lua wha whetai. Mafutanga sale au mua au kilani New Zealand. Ile ava ma le whalo alo e wala au atu I alo tama whanau sale au mua ia o lo o alala mpapa au I au kilani nei. O le a whaia le tātou whailua inga le astona I nei, a wā le tātou I unga whono sa iai I le maasina na se I mawai atu nei. I le asos fulu whao se tema loa whilo wha I le tau le lua I le auli. I le nofuanga po le tuatusi o le Te Puke Community Center, Luas Fulu Newberry Street I Otara. Te Puke Community Center, Luas Fulu Newberry Street I Otara. Le atuanga lei tai atu loto soifua ma le ola I le aso wa ta ua I lunga whamole manatua mai lau plate mama a wā le tatou whamolosinga o le awuli ia pe a mae a le tatou fono tarosanga atu fo I tau sisia le tatou taimi. Mo nisi whamtalanga whapsotai mai le tai fono I le numera olo atasi o wadwha lua o ono wadwha olo atasi o wadwha lua o ono wadwha po le olo o whaatasi tolu tasi fitu tasi. Whaftai sainia e le laulau a fono ia malmaftanga sa le au mua.
Ia, nganga I fō maunga numero tolu whangai isasina le tui a hopu. I le awhiwhio o ainga sa tupua, ia ainga sa le mali atoa, ma le malu I whaletolu. Awhiwhio ainga o mawaenga ala le tai lau whitalainga pa o, ia ma le whale lima I sa esi ioi. To e whamanatu atu le tātou whanotanga le asto na I la susfulu whao se tema I le Oats Club o Tahuhu I le tāle tolu I le awhiawhi mo nisi whamatalanga whapso tai polo tai vao si se tima I le numera o lo tasi o valutasi lua lima lua o fitu o lo tasi o valutasi lua lima lua o fitu. Mawhtanga lo tau whangai a le pata o le a whai le whatato whanatanga le sa nei la susfulu lima o se tema I le tolu le I le tāne tolu le awhiawhi I le nofuanga maasani ia man uia ia I le upula o a type se ma I le tātu whasalonga ai mo nisi whamtalanga whapso tai mai le numera lua iwa lua fitu iwa o lua tasi ono o lua fitu iwa o lua tasi ono whawhitai. A whionga tau tu le whanga. E whamananto atu le paia o le tātou nuu o lo a whio ma lala iau ki lani nei. Le tātou whiloa inga le asto na I nei le asos fulu whao se tema le I le se fulu tasi le taiao I le hall PIC Mankau. E whaatau nuu le mea e tasi iai I le tō wha suafa usua lii ma sale ala li ioi. A whai oe se matai sa li poi lau nofo I matau tū ma ioi sa whaamanuia iai lo tātou nuu. Ia fio mai ia awa ne ngalo ia afia isi ona vau ia mo nisi whamtalanga whafso tai le telefoni olu atasi olu ono fitu o iwa wha whawhitai sa inia le nei whaasirisilanga ia el taifono le afionga ia le malu sa eni ma le komiti. Ia, o tanto whasalonga nā lau tonu umini le tanto Fisala Radio Samoa se fulu lima I watolu a mo Samoa le tanto anga ia tunisi fo I whawhiwhianga ma ale nei fo I vanga la fiafi I lungolo ala le Radio Samoa se fulu lima I watolu a mo le wato se fulu ona minute tale tu la e valu.
sa uang sala malo ufatu uata uau misia odia be atoi fo out of 10, baby, tell me how you feel. Baby, got me one up, if I wanna see the deal. Oh, your phone reeks, baby, one of a meal. Still, I wanna find you, never wanna take the wheel. She the one, she the witch, she the queen, she the reason why I wanna fall in love like she the love of my life, but I never ever wanna see her face in my dreams. Why I never wanna cry about a woman, never in my life for a woman. Soy Tango fia na wa ilala be asulu ye na yo love for nuwa le moana ila masina oh mata ango be dina tawita filanu lanu wa ipe yo susana be o sei a eta oto wa tumanga afai tele tonu yo winga mana suma tama futa Botele pipelo yate oi ole la fasu e yo tua oi la umasima. Na otomoti no au bisia. Oya ole ma we papa sa tawo. Eva male la yo love motulea. La fa yo love motele la valea. Vale le love fo ile ea. E ma we fo ile fuli malesea. Eva male la yo love motulea. La fa yo love motele la valea. Vale le love for you left fully Malaysia. Hey, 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 hey. C'est la faille out of hey, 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 hey. Oh, anga ifa no malau anga nu. Oh, tu mau be fava mau. E malu lava oh no Yesu. Fa amole mole fai ma vaisu. Le ai si tassi falling mata. E pele lava oilo fatu. Afai uangalo ya oile alofa male loto mawala lo saufo ila oi. Saufa ima iyo auta for se ifai le alofi amatai ole nu. Fa long ole le se fai mai o se upu. If a mile le alof mutulea. La fa yo lo mutele lava le. Vale le alof Never mind the la you love motulea. Se la fe you love motele la valea. Vale le love for ile ea. E ma fo ile fuli malese.
sea. Hey, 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 hey. Se la fai e aure lei. Hey, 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 hey. Se ngofo mai ai lalo, malola mai le kipi, ai aue ke ka alo, o ka meki o le mokele mena kumuli fa alo ale malok mo lalo, ai afai ai esasi, ngwinga lau ka koe fai kui fafu, wai mai o pule ongu, o umanga mai kofia i ai le fue marka o kou, o lau lau ngai kosi ai nga mau malai fongu, o mamalu mau pa ia e fa ame melo i ai le loko, ka kupala me fa asoni, sa kukula fai merka o kou o le ngau fui fafu, fa asale le anga, lako pule le ngau wa waku, Nga e maunga tule sale aula Fai kukule malai Kufale nga fulu ma faufaunga Nga i fomunga fai mai e tule sa foku Finga olo malai e si o si o mia e fale loku vai singango Le kumalo e tule a sau Olo malai fongo o maki a maki ai ku au Pa solo mai le kusalenga o le kala e mana mai Kufai kasi fale koile malai o le kamau a siaka Palau di sifo Ma parau le fale fae pule palauli Ilo malai fongo i veilo a Seua ako kingo le kama ma au le lei Sala fai e o oenga moe pa i o le kala le lei Me mika i le loko e fai masei Wasa o fala le lei Le moku fai me ma fai lau sala fai e au le lei Ifa mai le lala lei o lok motu lea Sala fai o lau motu fele lava lea Vale lea lo foka i le ea Le maua fo i le fuli ma le sea Ifa mai le lala lei o lok motu lea Sala fai o lau motu fele lava lea Vale lea lo foka i le ea Le maua fo i le fuli ma le sea Hey, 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 hey Se la fai e aure lei Hey, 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 hey Ta oto maya Huela uo Se fusi tasi maya mo ita ile nipo Fai maya sitala Ila ta mafutanga Po otu maulo walofa Ilo unei tangata Lenei olanga Eia ye muta anga O aso olele Mama se ia i mafutanga Le ai sitasi ato Lena si la fanga Yellow famoni mangaluai Iyo uleanga Ua peletasi oe Ilo une ilo toe Le ai sitasi baby you are not oe Le ale umi Olo uola oto Alufafa amaoni Iate oi E o ile oti Fungai wana o oi Lona ilo toi Wafaina tana fa angalo atu yate oi O folinga tumopea yo umafofanga Eyo semiki e momoli mai ia tumanga O te fola ula ia tunu umatalashi Ele falua ina oe sungala uhani La u baby ua peleta si lava oe Ua na o oe sungai lo unei lo toe
Tatala maia, moa ule pele tata usoa. Ne ia faina, aile mafutanga. Mamoa ile alofa, ua mafana fana. Fungai wana o oi lo nei lo toi. Wafaina tana fa angalo atu ya te oe. O folinga tu mo pea yo uma fofanga. E yo se miti e momoli mai ia tu manga. O te fola ula ia tu no uma talasi. Ele falua ina o e suna. When you shake the radio summer, loe loe mai, mai shim mai, radio summer. Radio Samoa. Talofa lava. I'm Sione. My wife and I have 3 sons and a beautiful granddaughter who turns 4 in a few months. When one of our ainga is sick, we phone Healthline. The nurses there provide free health advice, treatment, and information, 24 hours a day, and you don't need to have a doctor to call them. When you or your family need trusted health advice any time of the day or night, just call Healthline. 0800 611 116. O e si la fia me whaatino e mawhaiona e umia i sou whale motu le lumanai. A whai fo i sou whale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo whale. A wane e misiere por kalame o le malu i whale, ia fiafi o sururu taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se whale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo whale motu e whaata wai se isi o whale, le por kalame o le malu i whale, ia fiafi o sururu wa yaso taitasi se fulu e te aile whaa. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i mangele, whaapea manrua. O le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo i matupui pui o le whana witi, o tupui pui le COVID sfuluiva, mo i lato e sfuluan tausanga malunga atu. Whaapea matupui pui o le flu. Pala au telefoni, 255 25 iwa mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama i mangele i taftafane o le McDonald. A manrewa i taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vau filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia i vivia. E au ngata. O le fue lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame a le Radio Samoa ua whaingoina o le vau filifili. O se wha manatu. O se whangufangu o anga nuu manga i whanua a wale fuanga lalovawa. A o si olo pito waa le tanto polo kalame le au wha fongae ia mau le to vae a wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau wha sausaunga i le nei po. Joe, taimi nunga wanti lea ua tasi minutu we te nele i tula e valu Samoa le ua tanto mai nei ile tanto polo kalame o le vau filifili e peon masani ei. Ia fiafi taitasi o aso lua vasu taitasi ia ilunga le tanto ana le Radio Samoa sifurulima i vatolu a mo ia leo vatasi mai ia le tanto au va o le tanto por kalam nei fu vanga le fiafi ia la fa tu le tu e lauto fa siao ia awa fo ile fa filo inga male a fa fo ino le tanto por kalam le va fili ma lo so fu malange ma ya malole on sa ine ya so u fio la uli ya wala flainga fo itu sa mau malole fitai tunga tu foi ma fai vore ne yaso ia aia fa ka kari mesi finger fale a le ala va ki fainga luenga o ngolo lo fai ai malole on sa ya vi ya ri ya fa talo fa tui tama ma tu ne fiafi la flainga sa le aula ya ma tama tua ya la flainga a foi
vai ia malo le on sai ne fiafi vi ia le li na lo fa malo na ngale le ka ko fe roi Ulo klein sao oi ia so fo manu ia voi de talenga vai tore ka ulo join mai vai ko kala bengi fiap malo lava alo le on sai vi ia le li so de esher ko la le nge fiafi so se como mira lo vai puar ka mama kuar kako so mai euskaria le con quem é que quer Ioi, kama ia le kafe susu marimeli. Eu mai lo ingei o kafiaru e masa kungase e wae. Kele me o mai marako. Maro, soy como malalang. Alo sai, ia le ri ingei aso. Kiu ko Maro, foi ya. Voy a kalainga, no voy. Kalainga sao. Alo. Voy ya. Yo mai ala audio lo ku foi warga ko kalamberinge fias. Ioi, ia le ri. Ma ko ai longa wa. Wa ka ngo mai ya. Saru kong ia ya sambo. Ia, te ronga se me fa penga. Anga ko ingai e ke leonga kofi fare kali sia. Leo pe fa ko asaua pe a umare le ianga. Nga fe avia i solo le mosingi o lo le wo yai. O le aki ko po. Ko e sa ro maru ka po kala me. Wan me ke o mo wa ko ingai sa mo ale o le wa ni le mo al po. Ya la fo ko seo. Eu ngai ke kau malai ka ko po kala be. Ya. Le faida, o uye fai me fa longo ya o koko inga. Afia fitalai esto ina ia o uye o kapua ia esero fi fa longo pe to fitalai. Ia e wilea, ia ta po meia. Ia deri. Ia te tonu wa mai ona sa ar sualo fi o le toyo le milo. Ia o le yaso ia mfuanga fo isa fenga yai. Ia ua ta oto foi tua autoa foi le tutai sa tu le fainga. Ia ina ua ifo male malo le aso na le tala fa solo le ai o tupu. Ia wa fo fuanga ia malava singa na fenga yai ma Samoa le yaso. Malo lon sai. Malo le la pale ia i tiute ma favor le yaso. Te tonu o le alofa o le tua o tatu toi feiloa iai. Ia i le tafa funga e le tafa mono. Ia e pe yo upu e whaide a inga i tai. Ia vi ia le tua. Ia i le soifua manuia. Ia o tatu toi whailoa i ere nei fiafi. Ia e au ino o se mātou whaatalofa ma whaatu lima i upa ia Samoa. Ia e le ila aloa sa mātou upu le nei fiafi. Ia e au ina awhi atu ma whaatalofa i o mamalu whaalangu tā. Ia o upa ia e le mawhai o na toi ulu ma tālawina e se tautai e fia whaamanga whangafa. Ia ua ua mai o na bailango upa ia ma o mamalu. Ia e au na whaatalofa i le usonga tu mō mapule. Ia i tu au ma la taua a inga i le tai. Ia ma le vao whonu ti. Ia i te nane fwoi o sua ma le vei whanua. Fo ma i tu langi sa ole sa le au mua. Ia ma le launiu na sailua. Tama le manu tele to o le whale ula. Ia e te tonu o pa ia na o Samoa e tausia tama ma inga o inga fwoi ma la tu tama. Ia e te tonu. Ia e au fwoi na whaatalofa le tarasao le talalei. Ia o ila tou o lo o taia le ma le au matutao le fili e whaafela vei. Ia i le aso ma le aso ma lo le on sai. Ma lo le la pale. Ia i o tau whaiva lo filima i le whaingo fie. Ia e amuia o tau o lo wha amuia ma ieri tu spaia. Ia amuia o tau vai o tau o lo tala ina le fina ngalo le tua. Ia i lea paenga ma lea paenga ma lo le on sai. O lo tau whawhale le malu o le whawhale turuia. Ia o le whatuna paulia. Ia e tau i mailu ngala o tau ngā luenga. Ia whatalo whawhoi le i ta mama tua. Ia o la wao sina o Samoa. Ia se ia o lava le uru pauli. Ma lo le ona sai ni ne yaso. Ma lo le la pale. Ia i fi au ma ngā luenga o ne yaso. Ia o lau po kalambe foi nei o ne yaso lua. Ma se ni ai le wao fili o Samoa. Ia tatu te o mai e foi tatu te toi talatana noa. Ia i uputa oto ma uputu o Samoa. Ia e au ina avatu se tua lalo Samoae. Ia se ule manu e tanga i le ngalu. Tātou whaia ma le vāwhea loai,
fai e le whaaloalo, ia awai taofi ese le tunu. Ia e tonu lava tangata i ono manatu, ia e ao ina avatu se tu alalo, ia Samoa re nei fiafi, ia fai malu o tātou faiva awai taofi tau muli le tunu. Ia ona se e fole o le whatalofa re nei fiafi, ia ilo mātou sā se wha lea ua, a fio mai ai to ina mātua, ia i nei fiafi e wā tātou po kalame, ia malo se fo manuia, na utarainga waipua, to tangata le tui atua, ia mai se fo io, to whare ulmoenga, ia ma utarainga sa le aula, ia malo se fo manuia, ia le ri, o lo maua peo lo tau soi fo manuia i nei fiafi, malo le on sai. Aloha, tai marofu kalai siau. Kalai siau. Ia le ri. Kai hoi, kako koe mafuka ma, ko sa bairu. Kai ka o ko le moenga. Maloa ka kai le sofa ni mai kako ko kalate langa e. Ele mfaya ngalo wa pia shonga ba langa e fenka o le bunga kako ko kalande ya o. Isi fo yo fo fuanga mo ko ngia ya. Sa le mfaya kako feroa pe ka ya. Mai ai ko le lao kako ke fero ya. Ni. Ele lo po le ale. Eso ka mo mai ko inga mai Samoa. Agora vaku vai kwa maros foi fomo mar langin mai le vai aku suro kin. Ngala vai ke maros fa ka ile riwo. Poi pele ora mal malos ya ke ko in makua warga ko kalame ya va pe fu yuso me va ko ia mar. No. Ano la. Oh, no trai. Pale marca ko kalame. Alo, lai sa aula. Ile o wiole. Pea o pul fangoka spea mai ko se vanga o le a ko pul fangoka ko sa. Ia, bo le o sa ni vala wa ku ia ko fea kali mai ia. I ka mo mai foi le ko inga ia ku pea. Ia. A ko holo pul fangoka ka ko fa mo se vanga foi wa. Ia lo bo al so sa ni ia fe fa pe. Ma ro va ka. Oi mo ku ia vai kwa. Ya, se famu mo kuia upu ia nga ku fai vai aso lea wale mo se anga no. Mai. Ale o feka lai ko ngale mo nga le upu le wa ko pu famu. O le sia upu nga. Wa ko pu famu ka. Ya, ye ko si kai mia. Paso aku le ma ko foi le ma fo anga ma le winga. Ya o le si upu le. O atu va si so. Ako va si so. Watu wa si so ya ngai upu ngai luai fa popo ni si upu ga popo kalan kai mi ya karmo aku le mai ko so ko fingalo ya va pe fole paso mai ka ko mo manguia ka ko kalan oh alo afta ole kede lo pe ka ko upu ngaku mai de va ya sao pe ese se upu sa kalai ai le o ye ka ko paso le vai aso bokia ia e la upu na le sa vatu o le lupe uruiva na tu le fatu siva o muri matangi ia ele I fa so me se tas ele vai aso lente ia mana ia fo ie tatu fa so ni fiafi ia avatu ele malesi upu na e fa luai ia o atu e tolu o le ola. O atu e tolu o le ola. O atu e tolu o le ola. E eile a fio anga e eilo lātou. E eilo lātou a foi. Whaalo alo le whailo lātou wari. Ia e masani o na tō atu I e tolu e tau o atu o le ola. Ia, e mānai fui tātou whaasoa I nei fiafi. Ia, le awa man whaalo alo. Alo, whaakai. Ai ale upu le vai kua le sa. Ia. Ele upu le kiki loko. O le ma o pe pa so mai se a fai o sala oi. Ia pe ale ngai fa so. Ia, e fa so toina. Le ngai fa so ko. Ia. Ia, kai. Onga ole kuni do mai ele tunu ia. E upu ia sa pidi mai ka ko por kalame. Ia. Pe yengi upu fa sa moa. O upu e rua, o le si o miyanga. Si o miyanga. E a male upu lea le kau ki kau muri. Ia,
sa le aku di do mai le tunu o ngor kusi le wa tidinga mai le tunu sei ki da vai puape e ele fai ngo fienga ruenga sa fai nge e ku di do le pala kala pa le upu le o le sa wa ba ai e pa ku nga ngal kusi amaka mai al sa sa e sa i sa o se o al sa u ya nga umo bayale o makai kusi le alfa le makai kusi le nganga sa boa ia o vole he karo manga ia le o ia me kongule ka ole o le kusi upu nganga sa moa wa le ai se upu misi o le saidinga la upu ia va maruru akwe ko fuaka kai malongo pingalo la vai de kusi ele ai ma se upu ka o se si o miyanga o yai paua le upu la yai si o mia ma le si o mang si o mia o si o mia ka ko ri kelo pupu nga mo fainga ka o le lalo langi le ka ko ke yai o si o mia ka ko ri kelo fa pikau o le si o manga fa mkalanga e kusi o le langi ma le lalo langi ma lalo ifo le lalo langi o mea uma faia le mata i sau le atua o le si o manga la le si o biai kako o mea uma na faia le atua o le whamkalanga ngā le upu le o le si o bang ia whapere si o mia pe se le winga upu si o manga ia ma si o mia si o mia ia ngā lang si o mia lo ufale le pā o nga e la nga o yo aku nga o me la kongo lu fale pe ka ti nga winga le upole si o mia a le si o manga ia le foi e ka ke lo inga nga ye le makanga ruenga le i vai rima ka ole makanga ruenga si o manga vas pasifika lo inga la ko va ai ku es ole o nga kula fal so fuanga leo lo ka ko volai ia ole pamba manga kunga ngale kini mai pe ole tunu ole upu leo le ka ofi ka buri le ko se upu fa sa bo o ye ka ofi ka buri pa upu e dua le yai ole ka ofi male ka buri ole winga le upu ka ofi kaufi mai ala ako le so walo ke siwa usawa pero le winga nga le upu kaufi aku la ia i mal kaufi mau mau pero le winga le upu ya kaufi ku ia i mal mau kaufi mau ole kau mule kasian me ka o e le anga nu umat pata moa male nga kula mea e yelo nga kau muli nga alwa o le kau mua ma le kau mu o ato o ia ma ko e vie kere fa longo lo pure a macha ma ko ngu ko ki a ko pule ai nga ma le kurula a fi o ala inga ia pua ia pia fa e la ko ba la u la ko ka be maka ia nga o le fa ka a o la nga ka penga se malanga e nga fa pe mai le o ska ka mo ko le e pa ni fo ka fi ka muri o va ke la u ka ko ka a u maronga la u mai le ko ko yam pe so pe lo le ka ko go o le ka muri la il fa punga al kusi e ngo foi le u o le winga ko ngure o le upu ka muri ka mua male ka muri o le ka muri e ngo foi le u ya ke fai ke atong ka ukala pe o ka kala ku ngeiro ko ku kulo ia onga le kusi ese le nga pa ai kongo le nga le au mai e kusi ele ngaka ya ka ko kai mi ai me se nai fa nga ular bawa ele ai ase nga na o alo kusi o upu uma o upu sa ku kingo sa ka ko la sa uma kusi le ai se me alo
ai al me kongu le ka ole au mai mangingo me umba a kiro foi ala ko le ma kusier kusi e o va male dua se lau por kom se lau ka ia me i pengar kusi lo ga wingo se nga luenga bakwa mawa e alonga longa nga luenga onga le fa pe mai ya o le kusi upu o le ngana sa boa o pula le nge ia fi fa pe o le au la inga o longa lua au lau mea o longa kolu au langia malonga fa au la aua ia malonga lima au lalo ia nga bakwa penga ale uma le ia tala ke de apoia ia fa to foi de baya upu bua au la inga upu elua au la mea upu kolu au langia upu fa au la aua ma le upu lima au lalo le wingo ia pada nga upu le kas etchen ma nga ia nga upu fa lo ngai e nga kongu mangua o le fesit le me nga lai nga baua le e nga kongu mangua o le fesit alonga winga kaua aka le fesit se me aka kele malam pe ka ti le va nga kaua o le ala nga upu eu kai do ka ko wa onga kinga ka le malam lawa ia o malam fa kai ala ka lu le malam a ngolo ka ma fesit ale ka u ala le ko fa makumba e nga kongu mangua o le fesit aka le malam o ka fesit dia ya nga ba wai de ro ka malam ya pe nga ngai upu ngai pa ka kia ya ngai ke le ya le kai ya ka ko ke fa soai ka ko por kala me malenga nga fa alo no talai aro talai yereri avoi che vatua sa manatu le upule ni talai e to ina ia olo ulea manatu olo ulea tau file upu wa uleo te fa nga so o fo upule tau fi tau muli ya manatu fo upu sa moe winga las e se tau fi fo ina le umau e se tau fi ta vale e se tau fi ole manatu o lo fina ngalo o lo tau fi lai au mai o le mea ngā le whao ngā ile upu o le taofi o le manatu o lo fina ngalo le au mai kui fola i lunga o le vaa e ese le taofi o le tau mua e ese le taofi o le tau muli o ila le maua le upu e taofi ese le tunu e taofi tau muli le tunu awa e ese le manatu o le foe mua e se foe le manatu o le foe muli o le taofi la le whao ngā i o le manatu e pe o le mele mo moli atu ai sa mo ai fai malu o tatu faiva a wae taofi ese le tunu e taofi tau muli o le wingala le na o le taofi le whao ngā i lau talenga vai pua o le manatu wae pe o tatou e wingalasi o na upu e le pe o le whaingilisi le whaisi le fia o le taofi o le taavale, taofi umau, o le taofi ia se wharinga mei lo taofi o le manatu. Le wingala na o la utala wa o le upule te whaonganga so oia, o lo ula lea sa i ringa ia i le upu. E taofi ese le foe mua ma le foe muri, po o le tau mua ma le tau muri. Ia lea lai mo moli atu, e taofi tau muli le atu nu. Peila o la ula ngā ia whaawina ina. La ufa uinganga ia male momolinga fo ile ale momoli ai le telena ia e o le ngoma tua fo ia tuipea e tauna mau ai se fa manga o lana fo i mau ai e fetala iso oi fo i fetalinga ia tuipea a o la una ta ofi ai le upule le o fetala e vai pua a o le upula le o le si o manga
ia wa le tatou lo ao le si o mia le si o tatou a o te leiloa la pe o iai se whaamalamalanga I tonu ina vai pua o le upule o le manga wa pe o ile e pe o ile ese mau si o mianga ma le si o manga ai mana ia pe fa pe o iai se mau o iai tonu ina e whaamalamalama I le upule o le manga a wa afitai e lua upu o le si o manga ma le si o mianga ia ai no taula I fufo ia ia o kere sa ili ia le upule o le manga muri ale tateilo e ia o le si o si o mia foi lea o ia o le mea le si o mia I tatou le I le whaanatura o le sami mo le vao ai mana ia e se whamani ngonga o le upule o le manga lea muri e mana ia e tatai e la mana tuanga o lai wha uia o le si o manga ia ai mana ia pe fa manino mai le tu e pe ona ia ile ne fiafi pe fa pe se fa manino ngai konga ia pe ola una ta o fi e upu ia le tala ia ile le tamam tu ia vai pua ia I ne fiafi le avtele ma le fa alo ba na ia le ai pa so na ngalo le ko inga ngo mai upu ia o te manatu e pe le lua masinga kaluai sa fa lama foi tu pe a vai ngale no silfo tamam tua e tu sa le fina ngalo sia o mal fina ngalo tu pe le upu le taufi ele o taufi po le mau foi le ka muri a o lo manatu e o mele le nga be wai taluai ona le o le introduction le fa mo mai le fa tu pe o ka ko po kalame ni le wa ka ma wai upu ia le ka le tu pe ele mele o le introduction ka ko kalame pe a makar ka ko kalame le fon fa ngai ai e lo manat mare nga ko sia o le fa langa fo ile ku pe o le upule o le tau fito mubi ka fa langa fo ku pe o le upule o si o mianga ia e lo manat fa pa fa la fa pe te koe mari mai fikalenga ia kuipia on koe fa mama le langa finka o le upule le ko muar ka ko por kala me le foi ka ko por kala ia ne me ne la se koe sola upule le mo kuipia male mal pulenga le kio o fe ko mo nga ia upuia wa ele ngar ka ko fa so upuia a le fa mo muar ka ko por kala me fa te vai ngare nanga le amai iwa upor ka ko por kala me ai amakangar ka ko kako por kalame pe o menga ka por el mama fause mari mai pele sare con ese como fause ma fina ngalo wa le pule kum saro ko wa ko lima ka sanga o wal wa ilunga por kalame ngai nga makamai ai la ma ru mango nge lolo sau por kalame ngai o ma pifi o le introduction ale le fai ku pe al kako por kalame yenge mengela ka ko kala ngol ba nga ale e fe silingi ale ko ale ala me le ko ke mai ai am tanga por kalame e pe o mele vai ngare e kaore fa mga kumar ko mo ko ongor kusi o le o ka e ka ko kusi le ya e ka ko kele lo wa ko kele ya nga ko le kusi ya o ba man ko sala o mo ko kele e pe la ngai vai ngai e ko e fa pa fa lai kurga ko mga ko le vai po marielo fingan e mariu mai pe ku pe wa sa fa man fo ku pe al vai mo e le la ko e mai o ngai e la ma fuanga mai ko nga la vai fisi mai le ko ul vai nga dia e sa ka wanga il vai nga le fisi mai ko fisi sa mai ya ku pe awa ku pe le ba ko re mai le fa dan ka ko kala ngo anga fa pe le fa mo mai le introduction ka ko kala me ni o fa ku ka ko kala ngo ai la ngai ele fa ka ko kala ngo ale makamaka kele mai am kangar ka ko kala me upu ye lua o si miang ia mari upu le ta fito mu ele fingal mari vai po asi mari mai pe ia ku pe asi fa mal ma kiri hawa ka ho inga pai se fero inga mari po le ngol lekio a fa ele o sa le eu ka nga bas mer ngai fa ke se como mai pe ia ku pe ara o ku pe ele o email lekio a me ola ele ho le ka o copyright o me sa foi fi
pura felero ka ko pokala ia ele ngarang ka ko avese ala ngale ka mau copyright le ki o mo kuipe ona ko sa faia ia ia fa fala ko se mari mai pe tu pe ai pa mam la mal ba le malu falo alo mai po ai lo po afkai ngala mo mai au sia ia na veila ia afkai eu mau aku ka ko upu o kele ka ko upu ne fiaf ka ko sa o kas ia ele ngau mai upu ka ko ki fa so ai mo ngile leile sa nganga pe ngau mai ka lai ngalo po ia mongi au ia e le upu ka muri e foi le upu ka o mianga e le upu ka muri e foi le upu anga nganga fa kula fa ka ko e o nganga le yo upu a foi ke la ungo sembea a le la forsanga ma ka penganga o la ungo a wal melia ele kai ma ngai fa longo ma mangingo me o fa longo a ko sila mo kula po lima la ma senga o la ko o ya fe fa o so ka loinga a sa ungi le va la ofi mai le e ka ofi ka mulio le va se pa sa o le apa se longa va ia kule ke le ka kai fo le pa fa mo mulu le ka mulio le va fo le o so le va o ngala o le upuanga ka ofi ka mulio le va o me ngau ke yo e wi o le o e le upo le ku ngu e ia yo ka ofi ka muli va ngala ese fa o nganga e ngisi fa o fa la unga e o fo le si o mbianga ile sa o le van ka ku mai fo ma ka ngo ngol por kalame ia ka me sira len ka o va tua e fo e se me fa singo ele upo si o mbianga ia ese fo le fa nganga al me si ka o e ele upo ele upo ese o fa nganga ia o le upo la au langia au langia e por aí sa o si upo o le au langia ia ele kau le upo la wi lo foi kai pe o le mea le nga lo ko le fo le kuila la ko si la fier kala nga wa kau foi le an ko le fo au langia ngofo mai o kuila le mea ia foi le au langia nga o fa inga le kau ma fonki ia mea ka au langia ia ka foi le fa ngu o le si kunga o ka wa pe wa ngofo mama mai o ngai polem wa au langia la nga fa winga le upu nga le au langia o le au la mea ia e isi mu o la ko makai le ko ala lo mangu e sua fa makai ka o le au la mea ia ka ko kilo foi la pe aku mai kilo e mea yo o faiva me mea ia e le au la mea o marie me fa pe nga foi le o la nga fa winga o le upu upu al po por fa ngoka ia nga sa ngoia ia wa ko por fa ngoka ia por fa ngoka ia nga o me al kaukai ia kaukai ka penga i longa sa pe asa ngia ia fa ngofia foi la ku lunga nga ka fa kau ia por fa ngoka fa kau le o mai a nga ka penga por fa ngoka ngia yaso la sa ngia la si kaile fa mo ali ia ka ponga upu lo ke mga tua kai ka ko upu ia malo fa lo kai vai no talai ele e ko e mai upu ko inga le nga mai pusi pa mon mole vai kwa ole lau no mai e vai le upu le si upu ale au langia au langia o le si upu o le au la inga o le si upu o le au la aua o le au la mea ia ma le au lalo au langia au la mea au la inga ma le au la aua au la mea au la au a former Liverpool
Aula i. Lego vai vai le aula mia. O le si winga o le upu aula mia o le wha ua. Wha kawhea. Ngā aula mia ka maainga mangisi o ka maali'i o Samoa o ngā o le mau. Lea ngā aula mia ai ia makai saba i ia pe o ngai ko inga ngai o ngara ka ika le ngoa ko sa la le winga kongu ngā le upo le aulangia ia o le whaau ua e lea mo mai vai le whain kau maua mai vai le winga le upo aulau mea o le aulau mea o le suafa li i de fi anga lalmang. Le a mai sa o ai le kusi le mpanga alo kusi. O le siwinga o le upu le aulau mea. O i kongua e se le ai le marie. I kongua a kosi te sila i mea o marie ka i kolu pu i au kafa. O le mea e ka o le fui lau vi. E maa ngapa ai le marie. A sele lan maria leo ki kau kala langa o kealu so o i vale pan makongu. O le kau kai e mai kau kua ngama ko sele kongu ale au lau mea. A maua kongu ale fui lau vi. E le koe ka fikin maria. Le mau nganga le mai a kakao ai a e le koe mwhai ngā. Nganga pa mangua e lunga pingi ro le palakua. Ia aonga kasi ala le parkua per ka ko upo le sa mai foi polo po ia o le onga kasi le parkua ia e fiwa cha marie pe a ma parkua ai a fe kau le parkua ma la po al marie e kasi ala u ka pe mal marie ia pe la upu ngai du le mo vai ia ko la ngai upu ngai le aula aua o le aulangia ia ma le aulalo ia ma le e anga kongu mangu o le fisit ma ia le upu le anga ma ia lo po ia o aku wa asi so ia kau kala awi e langa e matangi e lo o langa le mole mole alo a ko anga e si so o lo wa e bawa fo ia ai pa ye ke alo ele fo ia ele la se nga pa elo va nga ko aka ki ai ai ke le alu ke o le winga nga o le va asi so e bawa a le va aka ki ai makafa e pala ia la ka ki ai ele se ko ia pera la u so nyaku le si upu nga po la le si upu po le nga le lua upu nga ba o mala pa nga o le wa to pu fa ngo pa le kala e vai o ia o le si pe e lua la nga u pe me le si la nga u a ko pu fa ngo a e le si la nga u nga fa nga mai fa pe wa ko pu fa a ko pu fam al kilo le kusi le fale ula wa ko pu fam pe le winga nga le upu le mai fale ula wa ko pu fam kolongo winga a ko pu le upenga le vai la lo le upenga ele ai sei a sola ale a ko pu sa meme la le piko nga e nga ku le nga o ile nga ile ile le a ko pulu ngai ma fuai le upu ele a ko pulu fa mo ko le ai a ko pulu fa mo ya ele ya mo sei e so la ko ba u mo le pe o fa winga inga o le upu o le wa ko u su ka ya o ka ko o le wa ko o fongo ka ko o le ai se maka fale misi o le wa ko ma tau ka mo ina mo ka upu le wa le ia i de o ngale ai ga de ko ngol fa la
pe ole ma ngai nga fonga le ole nga upu malonga pa ngai ya ole wa mai ka waku wa upu wa upu nga kula pale ku ba o ponga se ya mai ka waku wa poko ya upu la nga pa nga ya mai ka waku ya ole wa popu fa ngo ka ku pongkanga ngai ka ya ka ko pa velo ya pela opso so dia kude ile va nga le ya ko peda ngo ngai upu ya ma ala nga upu la ma ko mo o shit no le bele nga krai me ko ya nga ke buksu ai fa pela tu ai ka ko ke buksu ka dia ko la ko manga ya man ko fo ka ko po kala me e fa sa bo mau e fa le ai mau e ka ya ole a ngo fo ngal ka ko por kalam or ka ko fa so a kali mai le tu ai a foi ngang ka ko fa so a ko ele ni se kariba ye si di rong ku ka ko por kalam wai mau fu ala ka ko kai ai le kali mai le tu a fa fe kai le tu olai lango mai ma fie kali mai lo ko ka ki nga malo ko ka nga pa ki ka sai di ngo awan ka ko kalam a upo ia pe fo ngo faia e mau ese ala tunu pai fo ka ko al ka fi fo ia la tunu wala nga ia ka nga pidi mai baku ya pe ki nga bai upu ia ole upu le si o mi yama le nga fai mai ya le ska ka du war paso pe se upu pala vale upu nga mai si o mi yama ya pe ole menga le ko kuri ro mai e kusi ya le au ko kala o mal falo ai karia male nga falo lo o lo kala ngo mai le foi sa oksidia foi ya so ye lo le foi le ba mala mai wa le mo fai ngo fa nga inga se upu ke de ba mala ma chongo wi le mo fai ai sia le ngai e ka o le menga le ole kupula ele le lo ka kala e upu aka i lo le wi e fai ngo fie fo nga kali aku se si pe ap si di ba ai aka kala la de upu ai ma ma de wi ya o ka lo la fe ba de lo me nga ka ole kupula ya pe o la o le ka ri ma da fa lo po pa ka se ma di mai ku pe ya ka ko fai de kali de tu ma le fe si di ba de tu ya ma le nga fa lo ka ko por kalame ma fa lo lava alo pa ka ko ni ko sa alo sa ka fon kala ka ko lenga yo wa va ve ka ko kai mi ka ko fa so ni fiafi lauri ya kala ka ko lenga ko ngoi yengi fa so ma nga ya nga o mai ni fiafi ka ko ko mulu au foi ni fiafi Ioi, ya, Samoa, tolu fitu tasi lima iwa tolu, fa manato te pele tatu numera, ya, pe ona sau no, le tanto over, a le tanto proklame le van fili, o leo a matala nei le tanto leina, tolu fitu, tasi lima iwa tolu, ya, le numera, e te vili mai hei, ya, awa fai o sau fa soa po o se fa alinga manato foi, a le tanto proklame nei fiafi, Samoa? No, sa. Ya o fata tari e statu wala au ne fiafi. Ya, o le lau fa soa tu le upule tasile na uva tua. E fa pe tala o le. O ile we tatu wala au. Ya, talo fa tatu wala au ne fiafi. Ya le we tamua ne fiafi. Ya, maro soi fo manuia. Pa kai o le mo ka bua le fiafi. Pa ma ku wa ku pa ia bale balu le. O kalame nge fiafi. Pau le fia ba ko si manga kul po kalame manga el po kalame. Ai o ke fia kalango aku ile a ho ile kamama ko ya vai pua. Vai pua. Ya. Vivo sau pengi. Usia ngu mela lea. Ya. Kusiri ngu mela lera uka o kuya o ele kamini ngei o toka mangele. Oi pua e ke longa ulenka pelo el falo Samoa kasi o aso.
Ai ke manga kua. So senga o ke fo Samoa. Ia. Welo uma o lekio. Mara lekio so senga fo inga se ile le fo ile ponge ia le wakama mo solo au se kalia. Ai le o mangi mai ya ke o ke le fo ai. Ai o ka lengi nga mai ka mau o le langi ya ke o le o ki paia. O mongi nga ilu mole ko la sila. Malo, kai. O toka mangel welo uma o le kio ka vai ma le pule o le kio ya e ma je foi. Le sisunga le pule o le kio mo longo fo le ko mau ke pego. Ai vi fo la lang o ke longa ke nga se alen ka pero el palo Samoa ka se opo. Ku tiru mela lea. O lua fiku. 5 o faongo. Usiari ngumela nga o toka mangele. Vai poa. Ia. O au o ke sau mai ngu leo musu sali mo me e pio ulu alu whaingama le lako ko whama upia ke o le wao ponki. Ia. O le kālengi le ia kia o ke whaia kuso se mea lavo Samoa, Australia, Amerika ai le sau ia kia o e whaia kua ingei. Me la leo ke whakwera o ke lo whaia o si o kama whainga o eo de wufako. Masala ke mara o ka ua o alo ua whainga mele la kokofa. Ia, palo. Ele vayang ufakamala ai aso se mea pekinga singa se poferi ai mai mau furke me ko mai ya ele ai e ko ko make ai o mai Samoa manga singa se Samoa ya e ya o la ko vai la ma tangi sa ve ya ka o ke vo lo por kwa ai wale lei mangai el pokalame la no fa lo mal pokalame que fa lo mal pokalame ai fa kai kele mole abangoa ia fa mangia le ko la ko sa pa inga ne para ko pokalame maka o pie ai ka ko pero e pe le fa lo ia Ja, so i foi mangele lewa ele sta to valau. Talo fo to valau. Maro se fo manuia. Ja, se fo manuia. Fa le la longa tu lo si fonga fa mo mole lava. Talo fo ko va se fa. Ja, se fo manuia ya to tua. Ma lo no sa ine fiafi. Ja, mo lo vno. Ja, te whale tonu mai linga toina. Ja, family atu, ja, te walau mai, pe mo se wanoa. Ja, le stato walau ne fiafi. Tato wase lima ne fiafi. Kira ngā sau fo atu pea. Le o lau mana ia fo ia talinga ia vai ka ko wan wongo ilo. Mana ia fo ina ta ko wan wongo ilo mai fo ngai. Wa ku solo wori ia leo mai fa valentia so ngai ya mai so swangi me ka pokalami Wa aseo ya fionga ya mangele ia fa piko le si va fonki ia sa au sodi ka siale mai le manga mai pua fo mangele lo ngo ka ele kalia mangele ka ya me fa va fonki on me siri lo ka ko mawala ngumela ole la ka ko vivi mai ai ya mana ya foile fa manu yanga foi le foi tama le tunu ya wai sha foi toi mo nei ya fo sa mo foi sa mo ya kamala sa mo akala ku ka ke lao le yang fa mala umale o i o sami ya ke ya wa fiki mai fa fore vi o lo ngor ko inga ko mai nga le mo ko ingo mangele le we tato balau familia tu vai le we tato valau so ifo manuia ya karoha ya
Malo se fu manuia ne fiafi. Para falar com o Vacifa. Ya, malo lo sai. Oile sau no. Ko le ko. Renga la oficina lava famole muri. Ya. Ko fe e mau ele kusile ko kalangoinga. Le kusile ole. Wafilfili. O leva. O le tusile al wafilfili le te fsiringia tama. Kusile ya vai pua. O le tusile ya vai pua. Ya, o tele o ilopo felmelen fa tau mo tusia toina sile va to tari toina. Ya, era kusile fa me ngire ko por kalan. Ya. Le ya vai pua. Kusile ya vai pua fa molmole. Ya. Ya, fa kai. Ole kusi dia ka o fa lo fa sala lau bai Samoa. Ele pio ka mai kai par mia. Nga malanga i kukuila e ave le bai nga kusi kukuila ma lo kuila. Ya, nga o bini do le Samoa lo wa kali e fa nga le malo. Ole o fa lo wa au pia kusi Samoa. Ya. Alu e ba ai po fele makanga luenga nga ye kusi. Alu se o akari ke mga mo mai sa kus. Ya alu lolo o akari e da ofisa wa onga. Ya. Pero la ofisa o kunga o la ka pengal kus. Ai u mama kanga luenga malo. Ai fo i male la ko ye fa ya le anga lu sa mo ai fo i male pale ula. Vai nga umba over peang fa mo fa ko over male lu se lau por se lau ka ka ye a pi pa peang. Ya. Ya. Ke lo mi mai lo wakali wa laki tama. Wa maua lo kusi a ko kiki ale maua anga wa si di mai po la me la ngo mga arkus. Ai fa ko lo wakali se la nga ke la ke fa ya por kala me le va Filipino la ngano o sa bo ai usila. Pai mai lo ma le vanga o inga kongwa le mga mia fa sala la wo langa o kusi upo le nganga sa mo se kau fa sa nganga sa bo lo ko fuar ka ia manga upu wale lo e populanga po fere upo e buri anga ia alo ale ka o kusi e luo se lau di masfu ala kusi la au mai fua ngo wakau ia lo wakalo ka ma wa balu ulu marpodo on kausa le la au mai fua la kusi chawala wakari mo mori mai ya mal fa lo te ba na fa fonga mai o tama ya Samoa lai mau tato tusi do ofisa anga ne waile stato valau talo fa tato valau o mangele le ko viliaku ngai la ngai e o fa pe mai le ko por kala me ai o fa piko au ma fa yo kama pai poa le o ka wa kula o ke fongi ai o fa le fa fonga u man usila yo le fa fonga e se mai ya ke o ke le fu se mai ai fai uma kwa nge ya ke al menanga e o ko fa pe ai o mga fa piko no ai langa o mangile vai masenu menanga o le fa ko la ukala ai se si o ko ngase so se mai o le fa I ki nga o fe la vale me o ki ngo la ngo mai Samoa ele ai si sawai mo mera nga o le ke fa kwai e ke u ko mga kulanga o ke fe so ngi ka fa me su lo fa ku le lo ke kwa o pe o ya ke o o mal wenga nga o le fa ko umang usira le ai ka ngaka le ai se ka con usila o ke li ka ngofia ai le fa pe o ke fa ko sa ngi lo fale dai la pero que algo ai le ai e fa ia kwa nga le ka uma ya le ngoa ma e twes au pinginga ku ngai le umia sa babal ya ora u ko e so nge ku nga mai pua o va kai le ya mangere o mangele vai masenu i ngulo musu sa lim me pio
Apa penga o i o fako. Mangele. Fa mo lo fio ngala ngali kanga kai ko bengi mai lungole. E ko ka kasi mala ngu mela fa mo le e kanga kai ko bengi mai lunga e fio mo. Fa penga le merenga mo ka luai wa o ka lu so al pulo le ki o ma ko kala ngo. Ai e ore kele le mo mai ya fa pe o fa ko kongi. No. E fai fu u mangi mea. Ola mela. Ole o lua fiku. 555 o faongo ia po ponga mai o lua fiku 555 o fako e lua o kelfong lua umela o kelfong o le kelfongi o mai uma o le kelfongi fa ngalo wainga ai la mangele Ole que fa no quadre de kio po uma la ho que alu mau que pero ai male fal ko ole de kio mo no ali menga le fa kari ka ko bala au fa mole mangele tai lava mangele manuia ne fiafi ya sei foi mangele ya le sta to valau fa tai ya mane avano o kedi de nunga ke fong ya maro se fu manuia ya mo lo avano o fa mania ku fa ko ko men fa de le fa no ku ole ane fa so de ngai fa man bot ole tato va fili le ye upu ya na vatu de toma tua ya ole fionga ya vai pua ya kamam ole upuia nga mai e ko inga ole aula inga ole aula ua aula umea male aula ngia upuia nga mai e ko inga ole sunga ya da fionga ya vai pua ngai kai ia de fitting de vau fit te pokola mine u whaingai. Whaman mole ala ua whiong. Leo mako e ko whamare uku. O ia. Au whia manam namai de upule o le ka ua le ma aule toloa e le toloa e ma aule vai. Aule vai. Ya? Are upusa o ale o ke doanga o le kunga whasa moa i de kaimia u soifua mai hei u mākua kaimin kai e sainga ia kākou kākua kongu o le upula le whakaue o le sainga Chongqing to Xia o le winga o le upunga o le Samoa ingo le manguia mo Samoa. Ya. Familia tu ne fiafi le waile stato valau se ia se potalame se ona nga ia ona saude fai veva mai lunga la nga. Ya la tato wo stato valau lauli. Talofa tato valau. Talofa maro se fo. Ya maro se fo manuia. Ya, se fue manguia ka ko por kalandengi fes. Ra ku yo nga li ka e se nga sa mo fa mo mo fa lo. Vai le se me fa va le nga. Nga va pile ku la va ele upunga nga mai ka mama ko va pole aula au pole sao ele pe ya. Ya, nga ko mo. Ia kailo ia walanga ola o ia whaalonga te whanka ko whaalong so whaalongo whasaralonga i rungo le ki o ngisi kani o whaalanginga ngā o kumalo isi o kupumaka mali e pe o aula aua ko whaiongo i kua si le maasangi fo insau i whasaralonga o mariu ngā fo ia whio anga vai aku lawar ka o swafa ai e maasangi ngā iei le upule o aula aua Peila ave aula aua. Io. Falangi nga fo io. O se maliu.
ele songa ave I seisi kanga o la ule fa longo pe o sawa ule I swa fa ko lava swa fa fa o ka o I onga te ang fa ko fa longo I ko le la le ki o ni so kai ia o ngisi fo o ia manga ia lava le fa so mai fo I pe o a mai fo ko fa ia vai mal malo le fa mal manga fo o pote on fala ia ka mama ko ia vai ko fa malo fo va kai fo ile ko fa ia sa de aula ko ka nga mole o le fa afisi fo el kama ia vai ko sai ma melo a makale por kalame sa o le a wa fo ia o ki a wai lo nga wa fo ia e ia le upusa mo o le ka fi ko muli le ku e ka fi ko muli a ka ko fa le mai nga fo el kama ko ia vai o upu ma le fa amla o le upu ka ofi nga ia se galai mai lava o le kaumuli o le vaa e le foi uli o nga kongula le e le upu e pe o le mangaku lea e ka ofi kaumuli o wafo o ka pienginga o le vaa nga ke ka ofi o ie e wha kongua le aluwa leila o le nganga le sa o ie e se au o se kofa o se mangaku o nga ka ofi mai e se o ang wha alinga o singa ngalo fo mangi mangaku sa o le rei uke awai fo ia uia I onga ngang ke ia o ka kasi fo I pe fo fe kalai ka mam ko vai kwala fo mangingor ka fo mel ka maia awa I la ule fa sa mo I le kusi pe on kalango nga ma mai u por ka ma pe se tiksingi fa sa mo le e o mai lava I le so o fa nga u pe u palangi la ko fo I tiksingi e fa pe nga fo la ka ko kusi ka ia la le bo mai kusi ka ia lo upu ele ma fainga moku wala ngai pe ia nga mali le falai nga vai male malo e social nga le ku e ko fuar foi la nga mo e manga upu e mai e pawale me ola mala mala foi la nga upu e mai pe la nga falai ele ngo maku ia kuipia ia le upu ka o si o mianga ia upu la le o ke ia e akala fia ngai malonga mangaku ale ngai le o mo kong kuska ia le pe nga mai e se fo la ko ia la nga mo la ko ma ia ola ule ka mo foi ai o manga e fo le por kala me va kwa nge fia ko foi mai fo angal por kala me foi me le e de sko nga dokta mangi le nge fia ia mangi la va le por kala me va ko fa tai lava tai mo ngalo ia le fia fi mangi le fia ia so foi ia le wa ile statu valau Talofa tatu valau. Ja, leo vai hoko emo me foi statu valau. Talofa tatu valau. Talofa. Sei fo manuia. Manuia. O kere le o fa tinga uru le di kuma ada ana proklamo le fia. Pa un longo busca. De wa bisa o le point. Ma fo ia u fo ke fo ia bi ko ia ni ne nga o karoi ji ma ke ro fa lo ko karoi ara ta ka karita o ke de ma mo ske mi na ngai o ka ke ia ku ko ale ia ma fo fa u bi ko ia ma ia ko po kama tai mo malo ne fiaf ja sei fo ia Ja, levo o ele statu valau. Talofa tatu valau. Gori, koi pe mai fo iso. Mana ia pisi o tatu lenga nef ya fiso. Pe o pisi o lenga finance company fo ngai e fa ye loan ari so. Ja, malo lava. Ja, ele statu valau nef ya fi. Toto mama tua. Kai o puia sa o ba fu ia le mangi ngo le ma fa mam lam ko inga fa mam lam ko bai le fu mai ia fa nga ngo ka wi le ia male ro fu manat me sa tau ngi ai le ko ke le fu se kala no ia e mangai o nga ia o mai ka fa vai mai lungo ka ko poka la becho o mele inga fala au merk o le lele ko loa mau de vai e fai met fa sainga e se fa samo tot a che todi se family atu family mole
Ai lo we fa swa va ia au te wala au mai tatou po kalame. Lana ole tele tatou wala au e. Aseo. O mga kua le afo. Kusi a lesi makai nga ave lesi makai. Ingo pisini mai lesi alinga po i ongan kus. O rila e le leia e fai wa umale uli. Kusi mai lo les ko inga. Sa ulonga fi alu ave kusi le inga ukar ko inga le. Mai lang makfa ngoka male makakao se o fanga. Ang kaungu umaya la u kula kuor ko inga la langan falar ko ingkang kon. Ala kus. Amakan pe kangeya ngo fakuri ngo kaku fanguari. Oso mai lo malo makua la ku le kusi me ka ke ese fangua ka ko le pe mai lo makua se mai ngale kusi ya ke kilo ku pe ya sa un baka ka ngo ka masa pa ka se ya ya mo e kai kusa mare lo makua le fanga vo ngale lenga nga vai kaule kusi vo ngale ngus pepa vo ngale la sa wo vai mai ua ore atunu o sa mo fa vai le tua a lo makua fai la ko ainga se kapenga ka komia o le o sa ngus pepa o fa ma vai mai le tua ya sa mo ya ele está to malau ne ya malo sua sao ia sao ngonga le nga umaku esko inga le ngomaku ngai wa fa alangi lo pe alangi o i foi ya ama wa aula aula foi wa aula aua tu fai fai ongo sao ia ile sao ngonga le nga esko inga le ngomaku ngai e peila foringa me se langi ole ko fai ongo ile momolinga le momoli me sa ko vai ai langi o ko fai ongo sa o le sa wele upu e ai ese mai lai le upu foi le ka ke vai ai pe ile mo mang yoka foi ngale ai fai mai e o soi kama foi ngale ko fai mai pe ala lava e ala ua e le mang yoka wai avele ala lava ko avele la ua ia kale no ia ia se uma fa mala mai to ina ia vai puale le upu ne fiafi ya ta o baka ko sa minga ngai ka baki ka fai fa sabo ya ua kulis ko i ka bakua e boboli la ko be alo fa la ko baka e ko fa mede fa fiau ele ngi la un mai fa ngal boboli mai al me alofa ya pe mai le sa waga ko iga ese me ele se me alu mu ka nga ese upu fa ya molo ko si le fia ma ubalo nga fa ya kamba eva o nga fa lo le makanga le ye le mafkanga sa bo akia ya alma kanga la nga le ya ule ku sa un boli mai me alo fa ka yang bo fai ngo mo fai akamba ya aga o ya ke fai ka le nga uma wa fa ka inga fai ngo nga be nga wa vese nga fai bo ba kule ku ide nga ka yang fai bo le wa vese ro i sa bo kia ai fai ka le ye ba ku ole aula aua ya ta ole ka ti le alangio le langio ko feo ali aula aua fa ko ia mangu le me si oi ko feo ale winga le au mai ye ni ele kusi ole la vai pua le te wo ko ya ruta to vala au le yai fa mole ya ai tua tato vala au na fa wo ile lo tlainga ta lo fa tato vala au karo vai lo pionga pa yo ai sa ko la mal fals food ya sei fo wia le o ngo se se agoi ya ngo le yo au le ngal vai ai o ke poli la e we lu lenga le wo mo ya ngo komfe ko le la fa ko ngo komfe ko le ya wo
o raku au ke pule ngai ko maro wanga longa o vai pua ia o ko inga ma no sia wai o ki roa o le whangaloa ia al mokinga o le whangaloa fo mari ia la langa lengo le fa fiki anga o me o ma fo ai mai le loftu no le tua mari ia la langa ai fa fikai bi ia le tua ai o vi ia wa o mai ka ia puta hoko al venga al puri vekalia hoko ai fia loko ai fa fikai te la vai po mal malolo ko ia me se foi kupu mai o le ko mafuka ai ia o lungi o ke fai ke ia ngai ia me se como que le fanga ngai o ia le ala o pisama vai o le sionga i hoanga o ke loa o pisa vai ia mara ngau se ngoe a tapana ia o ke le lola o ke loa o le fanga kamiki ia kamai ia lau ke ka wharo nunga hape o i wasau te te sirunga liki o vai si se vale ko ia pisa mausa o wangoanga e vi mai e whamon mole anga leo ke fia maupo o pisa vai ia o whamon mole o leo ke fia maua e mea ngo fia sue kua ia ngai whai pokalame o ke li wharamlame alo e o kou whaiwai mangu e o kou whaiwai ngipo ala o te ale whaalong hanga le ke o i mai whorkelfong ia alo ke lunga le laika e whapenga la miur kelfong ia whamolmole mani o kou ai lava ia ke umaka wakula o kelfong e lunga le laika ia mai pide koe lea tai molo finangalo ia se fa so ivua ia le wai le statu valau talo fa tatu valau mai se sa o pongel pole o du le anga se ia mau alo vanoa alo talo fa ia ngau koe pe mai linga toina ia ale le statu valau malo se vo tau male manude padu pokala me ne fiasi ia malo se fu muia oi le sau no o leo o ni ia mau alo vanoa leo ko umi mele avela o ina fa mi bidia o fo maina ade o de boya o nang ke fo ke vile ko o ke vile ko ni tanite ia nga fkai mo pokala wa sa wa ia ka fi ese e vole upu nga vo ile o ka fi ko mu e mango vo ye o ke dei dopo wa ile me o de fa o le ya de po o le lama velo ulo Barca tai duma e ko le mo di duma fa le la papa vo ko le mo di msalo nga ko silfia e afa peko e ko furka kai duma i le siku e alo ye le siku e alo le siku a ka le ku por ka ka le ke ulia ba but e nga fa pe mai ya nga ka ku duma wo ngai do li fa pe mai di ku le e alo ar ko do le a ka le ku nga ke ulia ba nga ka fi la awa wo i ke wo pa wo nga ka le ku duma male marcao kulo o ia nga le so de e so nga ka le a ho de le pa ba ye o le yo dinga nga ka le ka fi ku o le fo nga le o le fa nga o le damane i de po le o le ka fi ko muri nga ka le o ia le ye fa mo i le yo le awa ale le kulo nga di le uma nga ka le e duma ka mar nga ka le i le ka a fa ele mo di fo dele
e kua I uma I le ngaka lele I kua le I le foi ka muri le ngaka e uri le e pe ia le e sa o le oka ko ese o ka ko ka ofi dia o le upu foi le o le sio mianga o se upu le va ke nga ngaka ngoi sama ko ma yung fangafi sa o ia fa maku le mako fongo fo ku le ngi il kai mi o so I fu wa lo ngi le sa ngo fo sa la mare ka kai le ki fo le o lo ia wa ka ofi o le upu le o ka fonga ka e fa nga o le sio mia o ku le upu anga sio mia le o nga le upu o fai sio mia o ku le sio manga o le ngau o pura na sio mia o le beapi o le sio mia ka ko I le sio ai afa ngau sio mia o le sio manga ai o le upu mo I le upu ko ya ki e le fai ngo fa nga o ke fa nga o upu ke mga o ke mga fa nga o le sio manga ai ele upu fa te nga o le sika o fin nga ka o le fa nga unga nga o le upu le sio mia le fa ni ya awai o le mga ko fo I o le kere upu o le o le pa fu yungo o le ka fi pa fu yungo wa e ko kere nga nga ko kusia I mga ko kuila o le fa nga ko ma fu fa a fa yo yesu ko kusinga po ye fo kusia vai pua ka nga ia nge fa nga ko ma fu e fa ia ka nga o le fu e fa fo lue nga ko a fa ye si la por kala mile I whatever a ye ka fa uma I le po kala mile I le po o ka ko nga fo nga si o ko inga le I pingele o ku ye o longa fo ka ko nga e fa sanga ka fu e fa sanga lu ko o le mele o ni ka ko o le ka ofi e ko e ko ai ngo ko ola mai foi kai o le fa ka inga le sa ye ya so ya e se le la sa e se le la un malai le e fa nga ile e ko ma fu wa ala un fa e nga le fu o lo inga la ukala e ka ofi e se le e ka ofi ka umuri o mela ai afa pe o ke lo o le me o ke le fi fa nga e le me se me o ke fa nga I fu pe le u le o le fa ku nga pa uia ia o le sa nga ya awa ala I u fu nga o le fa ku uia e ia no afa o ke le mga o le se me o ke fa nga I fu o sa o le lo mi nga fo le nga ia e ko ke le o si o fo ma inga na ke sa fo ile o su e upunga ai ese ia pe o le mele le ka fir ka ko pokala I upunga le fai mai kuipe o ke ka fi fo ia u awa ave ese ro o nga ilole o se o nga ilole o se alo wa mga ku ka fi ai pe ko ai pe ra ko awa fai ka ri ka ka malanga fai ma ala ave ese ro fa pero oi anga le fa ya ku ka ko se ku nga le fa sa o mai le ka ko i pe fa pinga fa ka ko se pe fa pinga sai le fa nga fo le nga o mai yo ya pia fa ya ku le skoi so o si le ka o de observa fa me le skoi o ko si ya nga observa ka ke le ku lo ai le lo pe pa be le spa po ya ona unga ku na nga afa ka ko po kala tai mo lo ngalo ko fa yo ngi sia ya fa tai ya lo fa fo ta so foi ya le wai le stato valau ya peto luan tato valau ya fa uma foi le tato po kala me talo fa tato valau arole usa talo fa e fo mo ya malo so fo mo ya oi le so no ja se fo vai e ko po kala me ma ko fi alo ke valau un kala skeke ya malo ya o no ne fiafi
Whafkai, whanulonga koe po umai. Ia ko po kalame. Whafkai kele ka mam koe awai pua. Whafonki. Malo se kumungia ulan whainga. Malo, e o kilpira ku sia wonga ya vai malo. Se malo se pua vai malo. Kau poia. Ani. Ia, ia. Se vou morrer, o café veio le calmo. Porque malo me foi ali. Nanga sa la jiki a kaiminga ai ka ke ia la ga wa pale mai. Mango posible que fa loco. Foi normal. Ya, kai. Ya, ka nga foi ya. Kama do sa aula. Pa kai fo kua, pa kai ka plema. Ngai ya vesti. Ya, fuyongo. La gairo pico nga. Sa como, por cum fango fongo. La ga venga wa mai nga. Ai la wa. Pa ta poinga. Yo. Ya la ga se umo ka ngwa ko nga yo ngwa. Ka pi ai. Por ka sia po ka wa nga. Por ka ko nga ko fa. Lima ya la uri, por fa foi ko malo la venga. Yelili. Ai se ma ko fi o ke fa ngo kwa. Por ka malo mai kala ke re to ngaru. Ai ja. Se si di la. Por ka ri ka malo re ka ngo. La ngo ngu o ke viso. La nga manga lo mai te. Aka ve ve. Fa lo. Ya. O ora meu ka fa le kongo ka o ki ko cha ka ko o ka les keke. Awal vapore. Que no me fa pena. E moi o ngo ke riso. Ora fa so ala kwala fa so aku. Ai mga ia ka ka ora fa ku e. Yo la ko wa pet nga sao. Ya. Ia po kala me nge vesi ma nge po kala. O que le mo vi fa so aku u pu ia nga. Se kala ia. E ka mama kua sio ka maia vai tua. Ago o le mero e ngi sos. O que le lo so po se po kala me au vai nga foi ele fai kau kus pa ia la kulea mare au nga. O le winga o pula ka maro mai paro kiriso. O anga fai kau kus pa ia. O nga mala mai do la langia ko. An ko po kala me se kai me le vai aso. Ka ko ko siro i le. Mangwia na ko po kala me. Vai leva, tá veu. Kai ka mama kua, kai lo kalinga. Leu manga. Ya, se viu ka mabelo. Foi sa aula ia va pega fo ka malo e. Ya. Ka fai ko finga. Se foi, tá veu. Ya. Ta tonu ia o tato wala au moli le o sau taimi nei. Ya, se fo manuia. Ya, langi mama, se fo manuia ile. Pa ia la sila lo to por kalam. Laolava. Malo le faso, malo le fa polo. Ia ua fo isa mo malana fa fonga angali nei fiaf. Dai. O fiu le nei mai sale longa le fa fie mo le fa sala fai. Ia. Malo le on sa malo fo le fa polo wa sa mo ma. Ia. O no pule fai toanga. Ia, no fie fa pi ia tua fo ima nei telele. Fa so fo il tabam tu e moni lava. Ua o nga hoi tai ai. I whai a onga sa moa e iai o lātou whailonga. Ia e pei e sata whaalongo longo fo i lāta i te le sengo upu. E pei a lao le upu leo le si o mianga. E pei ia te au fo o ia o te le whaonga ina. Moni lava. O lou malama sa o maui leo. O le si o manga. E whaata tau i wā engo le fofuanga. E whaata tau i tua i lo o mukuka. Ia ma meo lo si o mia ia. O ufanua, o pā, o ele. A o si o mia. Ia, o ni vaenga e tu tonu lava mo au lava ia. O lo si o mia au e o uso mo tu fafine. E pei fa pena se la ngona e tauna. Ale upu lava le si o mia. Ia, e tonu ai lo langona o te le fa ngai. Ia e o nei vai taimi. Ia o e se le fa ngana. Ese le vāua ngana. Ia, mama natu ma whina ngalo tangata. Ai o te whaavatai o lo o tau mwhai pēr le porkalama. E tā ofi umaya. Ina ia o ngāle nei porkalama. Moa tātou whānau. Ia ai mai se fo i mātou nei o lele i taitai le ola tautua whaamatai ua. Ese le tautua whaatau lelea. Ia a matai fo i la mātou. Mātou te tautua fo i la isi matai. Mātou te whiawhia o te whiawhia fo i whaalongolongo i porkalama.
aua o loo ina le tofa ma le whautang. Ia mai fo ia so soani le mātou fo i tautua upu le nei taimi. Ia o mātou tamu whai fo i le ngana, ia ma le tūlanga fo ia wā fo i le tausinga o whawha ma whale i stono o tātou ainga manu. A le polo kalama moli atu le nganga whaafteitele. Ma lo le whauao whaupo. Ina ia manuia lo tātou atu nuu ma le whaafonga. Ai mai se a fo ia te aulawaia o tautala ia te aulawaia. A wāo au tau wāo manongi. Ia so soani fo i lau fo i au manongi. Ina ia mawhai o na tupu ma mauai nisi vai. E so soani i lo fo i tūlanga whaamatai. Ia mai se fo i lea lolo i luma i tūlanga o upu whai o lo tātou atu nuu. Ma le nganga whaalalo ia manuia lo tau alwhaiva. A wāsa moa. Mai se le whaafonga anga le tātou atu nuu. Tupu mai se lau wharinga lunga pa ia le atua. Ia manuia le nia fiafi mo tau whaiva. Foi manuia. Ia sa moa malana whaafonga anga. Ia i lenga le leo le atua. Ia o le tala no atu le male nganga e tumu le whaalalo. So i fua mo ia manuia alo whaatu isa ako. So i fua ia. Alo whaatu piu. Tai lava. Kai fua piu. Kai fua piu. So i fua ia. Manuia le taile ne fiafi. Ia watulo ia tautoa ina. Po ai sesi me fi sau no ai. Ia mawha uma mai e tato pokalame. Afa fo leiva. E lei sesi me ole. O kele whaasole o ke kiro ko ipe wo. E se le aso le pe kako pokalame o kele le au whaasoa wa. O ale ase au. Ia. Tamba i whaaringa ale aso makongu uru makofongo le skonga. Ia. Ule. Ia. Mole. I or kakongu i mka kurfanga. Whilo inga le sfuru lua i le aso konga ingei i PIC o manukau. Ia wal fucking onga me o kasi e ko wha o kakongu. A whainga li poi lau ngofo i makau ko le malai o koko wha mangui e suafa. Ia maanga i ono wafio mai me maliu mai. Kusi logu ngoa le skala. Ia i loa i oe le makai o kakongu i makau. Le aso konga i le kaa sfuru lua. Ia, e vavea, i mano whaaloalo, whaftai. Te ao? Ia, tai. Alo, o te lai. Ia, te lai ewa i puama, wha uma mai tato pokalame. Ia ko inga makua, wha uma kako pokalame. Wha umaku kako upu ia, wha umai kako pokalame. Ia. O le aula aua, lea mo mai e skasi ka maa. Adi. Ia, ala ngia loa whako ia mangu, ia, wala aua ngau kuan maa loo le. Ia whaiongo. O le winga le upu le au mai i whasi o kia o ko kele u whasi o kia i kaua. Kulou lava, masala e se unu, ma whaakau kau le la au, po le upenga le sa whasi o kia ai. E ko kele koa ma nga au la au i kaua i aso a mabua. Ia e mo leia, a kako pai kau li kusi o kaua o sa moa. Ia ngai ia e sa kulou lava le ngana waku whaponga sa moa malpo. Sa sala ese udu a kui dungo le kao le sa whasioki ai. Ngai rai e le upu leo le aula aua. O le upu leo le aula inga. O le whapukunga. O le whaula inga. E whapese kala. E ngā whakia le aula inga o mea maka le runga o whaka. Le kako vai aso a koa. Kusa e, o le ale le ko kele o kako vai inga. E ngā whakia e kako mea maka, le aula inga o mea maka i e runga o le. O le whaka, kausi e kako vai inga le vai aso a koa. O le aula ngia, ia ngā wa umanga whamangingo le aula ngia le wha ua po whakawhea. O le aula alo. Kasi ne ingo le au vai lalo pua. O le au lalo. Ai pia kau samiro le au vai lalo pua. Ia nga e whaia kulole se si o langa ke whamale pe le ulu pua. A mai la le au lalo maa au whamanbole. O le singa ingo o le au vai lalo. Kene kau ka ua le au vai. Ai kau o le au lalo. A mai le au lalo pua maa. Ia, pero whamingingu ngai o ngai upu ia malana ngai upu le ngai bak. Ea ngā kongu mangua o le whasidi. Pai mai le mau, ngā makua lala ngai upu lea o ngai whangau al kangaloa. O ria makua mali a kama. Ma kōwhia e kangaloa lo ngā kari i makua lea e i au.
Ta fa kingo le ngei mau. Ile ulanginga. Ole ulanginga la. Ole kusa lewa abe longa kalima kua. Ole ao nga le la pa e le ao pangalo. Ya. Onga lo le disia. Fa ya ku kama la kiki kama kua. Ke sa wise ai di giule wala ka mole lo fiai. Ya. A e lo le kama kua. Ka lo ku la lo le ulanginga la lo tonga ke ringiu. Au fu fi lo ngof. Ai mai lunga. Wakango longa uso la kiki de se de ulanginga ai adu mai. Ya lu lo makau lo bal au. Ole wa mau wa lu ngai ka ngai mo. Ole wa mau e ku fesi de lo oi ne e sau mau. Ya ai fini fo. Ya or kamaleo ori akam le ni le kiki de. La la fa mai lo le ia kau a. Ke wanga kongu la ia bangu a ngol fesi. Anga ko le fesi ni ka ko ke le lo or kamale o sau mau. Ia ngo I fo lo le ori poi ia le kama. Mo fa e le au. O le au kangalo. I ka u. O le winga langa le langa u. E anga kongu mangua o le fesi. Ali. A fai la ka kele fesi. Lo winga ka kele mar malam. Ali. Ai aka fesi. Se me ka kele mar malam mai. Ya on kamal malam male. Ya ingi kai mi ya modia ku fa kai lau kalengar po. Ciao ka ko po kala mengi fiat. Ya I fa penga lava winga be. Ya nga mau per ka ko ka ofi mer ka ko fa vai. Ole ku wai mau es. Ai au ko ingi ka ko kale ya enga finga ngalo le ku le anga le ma ngai le or ka ko por kala o le ava ku au mai le ia ka ko fo cha ele o le ku no fo cha a le anga ka ko por kala o fa so ai o fea de me li fa ye lo fina ngal fai de na o le mea si din ka wo ya kia o le mea ka ke lo ka sa o ma le dei ia ave nga mo ka ika malaka nga venga ya fa ma ku ya ka ko ya ma be la ko kala de wa marka ko koi ya ele ko fa si di se ma ko upu ka boa la sa ko fa fonga dinge fiafi o nga wa kala ku fa ka ngai fa le por va filfiri ya o ka ko nga venga fa kas a fa wa ye se upu ole ka wa kaula ulu la fa fonga po pa o pa ya malu ave fale ma na klaya sha bo fa kwa ele ya ma ko le nga ka ko po klami ya ka ko ke nga lu fa kasi nga ye sha nga bo e fi bo le so so ya ba se fa nga u lo ba la tunu me le ya la se ko fa nga ye fiafi ya kako mali dia me wo ia ai fa moi kako ko fe lo ai dinga ba ya aba ku ye lo ko so fu ma so ma ko bola pa wa kako por kalami ai skai bi fa ka o ko fa ya manguia malo longa fo kal so fu le so ka ya malai fu mai fa ngun le ya manguia le por ma ya tere ni fiafi ja, so foi o to mama tua ta tu to foi lá e ves fo ja maar nu je tele maar longo ne fiafi ja lo va tu vai poma ai ja so ia maar nu ne fiafi so foi ja so foi rauli maar nu jou fai ne fiafi ja maar na va sa out fale met massa salo finge so foi jou zo maar sa out Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa. Tua
pula nei fiafi ma lo lava le soifua manuia e lo tātou atunuu ua tātou taunuu mai fo e le asolua nei la so fulu September ya alo lava le soifua manuia tonu lo solo le leia ya na tātou matua ya mesi fo e le malu i lo tātou atunuu i ona tūlanga whalupe ata lo fatu lo fenga luenga le tua ma fale tua ya mese le malu e kale CSS ya mis foile le fioi ya tomali im failaunga ya fale tua matosi sawa sa tomaitai ya se yo la fo ya lo fanau ya o tato por kalame masani o le areto le ola ya usi mai le fa fonga na tātou te talo, lo mātou tua, lo mātou te mapa ia, e ato toa, la mātou ngā ruenga, i lo whatasi mai, a nganga pa ia. Ina ia, awa wina ma ia, maua i mātou se ato toa, ma se manatu, mātou te whaasoa ai, i lau fionga pe ona e whirangaro iai. Ia tu maulavi inga i lo suafa to mai, o mātou te talo e ala ia Jesu Keriso. Amene. Ia o le nei fiafi, a moa, ia se upua ua taunia mo i tātou. Ia mo mai le mātei o sfulma le valu. E tāua le mata upu a toa le nei. Ai, o te fia tautala i ai i le tāua o le nei mata upu. Ia mesi le le fasili lero o mai fai upu mua lava lo fa pe mai ai yeso o Yesu ya Yesu fa pe ane o ai e sili le malo le langi o ai e sili le malo le langi o le sili lero o tuina mai so Yesu o na winga i teimi o lo ya Yesu ile lo langi pe ona tato malmalama ya ile tala o tuspa ia alam ta upula pe atole le aform o mta upu atole o le afa lo te utala i mta upu ese ai o te tonu o lo tau fai tali finangalo Yesu o lo obea ia tala o yesi mai e tali a il fasili le pe on tu ina mai mo tato o ai e sili il malo o le langi ia ona o fai tawina leo na fai upu a mata mai fai upu e tolu ia e whangata mai wa na fai tau pe na whape lima na fai upu ia on tātou mafau faula ia ai lo whangasolo atua i lalo ai whafonga mai la fai tawina mai fai upu na e tolu lo tau fai e tali a il fasili pe ona tu inatu fai mua fai mai fai upu e tolu moni o te atu ia te o tau, a le liua o tau ma vea e pei o to maiti, tau te le sa watu lava i le malo le langi. O le nei o se wha maulalo o ia ia te ia, e pei o le tamaititi nei, e sili lea i le malo le langi. Ai se talia se tamaititi wha pe nei ona o lo ungoa, wo ia talia au. Ai se na te wha tausu wai, se tasi o i lātou nei e whata waa, o e whatuatua i a tau, e le lei lea tangata pe ana noa sa maolo te lei lona ua, ma whaangoto ifo o ia i le moana loloto. O i tā lofa i le langi i mea tausu wai ai, wa e o mai lava mea tausu wai ai, e au ai. Ai ui lava i lea, o i tā lofa i lea tangata, e o mai ai le mea e tausu wai ai. La whangata i le whaitawina o le tuspa ia. Am whaiona e whaitau, meise le whaitau tau sulfa. Whai upu sulfa. A o nei whai upu o loo o mai e tali ai. Le whirangalo o lo tātu wali e pei ona whasilingia e ona soo. Ia tau sanga ua tele ua mawai. O le tari a Yesu pe on tātou whalongolongo. O le
tari lea e le tangata wana ia faa se ina le tamaititi. Le titi. A o ina e taitai se ina le tamaititi. Ma e abatu e ini upu e ola angasala ai le tamaititi. Ma fai ai e tamaiti se winga e le tusa ma le filangalo le atua. O le upu nā lea mai I wa tātou wa e nofo ma wha tausu wai le tamaititi. Wa e whawhanga I upu se. Wa e watu I aia o onga le tusa. E te ai mafuri tua I le whingalo le tua. E tā ua tele le o onga tusa ia meise le tamaititi leo tele tonu po ole. Ro mai tātou te leo mo kino po fel te me umai le e te mai te tangata matua. A o Yesu la vai lo ta ua tu se luka fatu alu le malu sfulu on tau sanga pea. Rona winga fai foi la tātou manatu o to atanga o Yesu e tau sanga alu wai le malu e fai ngā taulanga ma tūlanga whapena I le matua lea. O lona winga mai lawa le laititi o I le matua. O lo ta ua pēr le tamaititi o le tamaititi. Ona o lo iai pēr o iai tausanga. O lona tupu wae. O lo tala wau mai titi lona soifua. Au tātou maua nei le fai upu le lima. O fai mai o se talia se tamaititi whapenei ona o loo ngore swafo Yesu Keriso. Ua ia talia Yesu Keriso. A o se na te whaatau suwai se tasi o I lātou nei. E whaatau waa o e whaatua tua ia tau. Ona lafo le Yesu le upu leo te teletonu o mamafa. Ia aile mwhain tātou suia ua o lona whingalo lea. Vai mai ele lei le tangata pe ana no noa se maaolo tele I lona ua o whaangoto ina o ia I le moana lo loto. O tusa ia ke wiso se tulou se la ngona la fola atu le nei fiafi. Ona o le oti le tangata e tusa masana taita inga se ua whaia I le tamaititi. Ele o ta ua mai I po into maiti nisi ainga po into maiti whiwa I lau al tele paule upolo o mai se tangata se tamai lona winga o oa I lau whanau o I lau whanau wa teita I se ina wa teita ina le whanau I le malaya o mea ia o loo anga I aile o onga neim ta upu sfulu alu o le manteio. Ona o le tāua o le tamaititi whingalo o le atua. Whai mai le upolo iai. E o le tamaititi e moni o te whai atu ia te utolu whai upu e le tolu. A le liua uto ma avea ia pei o tamaiti. Tau te le sau atu le malo le langi. O a tāua o le tamaititi. O le tātou fasili lea pe a whai. O le tūlanga le pe ona whetalai lo tātou le. Whai mai se, a tātou soifua maola pe o le teletonunga o le tamaititi. E pe o le maale mafau fau o le tamaititi. E pe o lona ola whaalango lango whaamoe moe I lona ta mama lona tina. Ia whapena I tātou I le atua lo tātou ta maa. Tonu mea ia lo au mai le tuspa ia. A whapena la I tātou e mātutua. Ona tātou tausia lo tātou wāwhea ngai ai mo le tātou atua pei o le tamaititi I ona mātua. Whai mai le tuspa ia. Tau te sau atu lava I le malo le langi. Tā ua tele o lona winga sa moe le fiafi. O lo tātou wa onga e ao le tātou tiro I ai ma le toa.
o le soifua o lo watele I lo wa fine a o ititia I lato. Le ise mea o te te ai I le atua, e le ise mea o lo fai ai seisi winga I le tala whea ngai ma le whirangalo o le atua. Ai o lona talitonunga a antoa o lo tuina mai. Lona whaatua tuanga a antoa e peo na whai mai whai upuna I lima. Whai mai e le lei le tangata pa whai u tātou wha tausu wai se tamiti. Tole upu wha tausu wai. Ina ua tātou tei se se ina ua tātou e whai tau I lalo ifo. O le nei lamu tā upu e valu. Lo tātou mau ai a whai tātou te tausu wai o tātou lima. Po o lo vai. Ina tu ese ia. Lona winga se tu lo ne fias e le leina e alu ma le vai mutu. Le ini o vai. Ai te leo alu ma le anga sala lea I luma o le atua. Pe te foringa fa penale winga o le whamatalanga lo o mailtus pa ia po le mata a e anga sala I lo mata. A ua e whaonga ina o mata e te wa ai ai mea e le te tau. Whai mai e siri atu na wātu le fia sari ese lo mata. Nei lo walu I le ola e whawau malo ia e alu I le ola e whawau malo mata iwi. Nei lo walu malo mata e lua. A ua whaaleanga ina I lo tangata atoa. I le mata anga sala le te alu moe. E matango fia I tā ua o na tātou. A tātou tu whatasi la ia whamatalanga pe ono whai atu o lawa I lalo. I le maa moe na se le watu e fui I la natala I le mta upu lawa le tasi. E tu ua e le leo maa moe le iwa sulu iwa ai alu sa ili le maa moe wa se. Ai au I na maua o na fia to ai lea o le ainga o le maa moe o to e maua mai. O lo tau tala I lo ula ngona o le numera fai, le complete number o le salau. A o la ina le a toa le salau. Wa a fai na ai le numera a toa. E te tau ona fa a toa le numera salau. I le sa ili mai o le mamoe o se ina ia ato toa le numera lo sa ili. Fa tu se ina le tangata ang sala. Tangata o le atua e te tau ona atoa le matungo fie male o la whapa I aina o le tangata atoa. E le te tau ona a whaina lesi vaenga o lo tino. Ai, le lesi vaenga o lo tino. E te tau ona ave esemea o lo whale tonu. Ai ia, alu atu I lumo le atua o lo pa ia atoa le tangata o lo ua sao atu I le malo e whawawau. Tātou tu e fo I la le tamaititi. Whai mai le tala atu swa ia. A whai tātou te tai se ina le tamaititi. Wa iu ia I tātou le malaya. Le tangata matua le tau tala I eltu swa ia. A o le mafo anga o mai ele nei tusi lau whawfonga I lia fiafi. Sei tu lou te langona. Ai o te mana tu natu lawa au le tele o atu nuu ma nuu. Ia o te tali tonu foi, tonu le nei atu nuu. E ai whanau o lo o ina I mea le o le whenangalo o le atua. O lona winga a whai o le awa onga leo tātou o mailtus pa ia pe o na tātou whaitau ia le nea fiafi. Whape whea lana I tangata ia o lātou wa o ina whanau. Ai lātou te le o iloa fwoi le whenangalo o le atua. O te manatu e te tau na whataua e le kale sia kelisiano o na manatu iai. Ioe,
po ni palangi, po ni senga, po ni Afrika, po ni a, ai o te tonu ole ngā ruenga le keusiano. Ma le whiangalo le atua i lana whanau keusiano. Ina ia o tātou ola alo lofa i o tātou uso a tangata. Tele da tunu o a lapi. O whalongo i ele news ma mea lo. Ea o ina lātou whana, o nu o loo o lātou hita i tangata Israelu m tangata Iudeia. Lātou te manatu ina ia whaumatia tangata Israelu ma o lātou mālo. On wha pai mai lea ua mai le la iti o lātou whanau pole. Wha lima to onu tau sanga nga ilunga. Ea o ina i tonu a onga ina ia o lātou whatupu ina le ite i loto whanau iti i tangata Israelu. Ina ia awana i o lātou talia ina tangata Israelu o tangata le lei. O le winga se la ngona o lātou whatumu ina loto whanau. Ini me ele tusa ai ma le whirangalo le atu. E tusa mo le tātou tel tununga. A tonu le lātou tel tununga ele o le atua lātou te whalangolango iai. O lea o tangata leanga uma tangata Iudeia, tangata Israelu, a toa mo tangata Keusiano. A o tātou talitonu, ele o le mea moni lea. A e tusa ai ma le tātou mta upu. O lona winga o lātou uma ia. O lo lātou wa o ina lātou whanau. Ina ia o lātou rita, ia lātou tau mo whai ina ia wha umatia tangata Israelu mo tangata Keusiano. Awa nei tutusa mai lātou. Awa nei lātou whai mea whatas o tangata leanga tangata ia, o tangata le lei lātou. Po se winga whapena. Ai le tātou mta upu, o tangata ua lātou wa o ina whana witi ia whailanga sala. O le ase ngā ruenga tātou lau Keusiano. Tātou te whaia iai. Ia tonu manatu ni sia dal tātou me whai mamao a lapi o tātou nei New Zealand, Samoa, ma le Pasifika. E mwhai tātou te talo. E mwhai on tātou tu i le tua. O tātou wala au i le tua ina ia fso ni atu rona nganga. I nei tangata. Whape whea o tātou tinama teine. Lo lātou wha umatia lātou whanau. Wha whanoina o lātou maitanga. O lātou pule i le ola o tangata. O le asa tātou fuafuanga. I le mi alapi nei tangata a whai mai whaitau miliona. Ia pepe whapa uina i masina uma i le lalangi atoa. Ele o nao se i tu ai ngā tangata e tasi. Ai o tangata uma. O lanu ngana o atu nuu ese. O lo o lātou whaia lea a mionga. E o ai o tātou tangata. O lea se tātou, lea se o onga. Lea se i unga. Ma le whirangalo le atua. Ia te oe le Keusiano. Le au nā le atua. Le ale whina ngalo le atua. Ia te oe i tātou uma. O a vea i tātou ma whita tau o le malo le atua i le langi le nei. Tātou te whaatalinga tūli i ai. Tātou te liu ese. Awa tātou te vaai i ai. Ai tātou ma lo le le me file mu ai le loto le tangata ia awana ia faina ta tia pet tangata faila na sala na sala pe la to ele se mele stau na tato na lu ai pe wo mai fa tu fu manatu ma tato fai tau pe ai awa
o le filangalo lea o le atua ua mai nei le fasili lea mai o ai e le sili le malo le langi a fai o le tamaititi ua ola taritonu ma fatuatua i le atua e sili le malo le langi o fea la le mea tātou te o mai ai tātou ia o lo ola faitaulanga i le li mtapua i le atua ai fa sepa ese matamaiti matu atu pe whanau ia oti limo i lantou eita iai ma lantou teitai seina o le le tūlanga o i tātou a whai o tamaiti e sili le malo le langi e tūwhia i tātou o o lo lātou whātaringa tuli le upumoni a le atua. Pe sao i tātou le malo le atua. O le asa tātou langona. Whanau a le atua i le nei fiafi. O te talitonu e ao i le au kerisiano o na manatu. Ma mafu whau. Ina ia whaonga ina te tau o tātou waso manu o maua le awanoa. Manu o maua le awanoa. Ina i wala au mai le atua i lo soifua mula uola. A o lo tātou uola ma le iloa le leo nei mea. Ai le o whaalu i eisa tātou teimi. Tātou te le fia mawhauwhau iai, tātou te le fia iloa, tātou te le fia sosoani fo iai. Wa manatua ia ilona manuia, malona file mu wa lava lea. Ai, whaangalungalo, le finangalo o Yesu ke riso, lo ua ia whapula mai. O le taui o le tangata e lea lofa i le tamaititi, lea o tātou whalongo e le whaiupu e ono. E sili e le lei i lea tangata pe ana no noa se maolo te leilo na ua ma whaangoto o ia i le moana lo loto ola se tala i ngā te le se tala matuai ma mafa olo na winga e matua ta ua to maiti le filangalo o le tua ai motuai le tāua le tangata na te ina te maiti le angsala. E pei o na wheta lai e sūra nei fiafi. Sa moa le whanaua le atua, uso matua whawhine, ia, a vea i tātou, a vea lo tangata kerisiano, o se fita tau moni mo keriso. Amata mai lau whanau. Amata mai a tātou whanau. Ina ia awa oina. Ina ia lātu i loa na māti tau i le atua. Na lātu wala i le li. Awane o tātou talia ina. Ona mauina o tangata fōu. E pei ona lipotia mai i tala ale langi. I le aso ma le vai aso. Le ano anoa i o whanau o mali liufua. Ona o le loto o le tangata. Ma lana whai unga. Ona whaia sili ia i lo o le tangata lea. Sili ia. Le sila lea. Sili paola ia ai awana i ola le pepe lea. Ma le la tangata o alapi la tautu teite ina whanau. Ina ia, ola e te tupua e ino, e ita, e fia whao o le oti i tangata Israelu. Mo tangata kerisiano. Sa moa le ne fiafi. O le langona lea fia avatu iau ta whatafa. I tātou te tālo iai. I tātou tuinatu i leli au mai lona whirangalo. Soani mai iai tātou.
ia tātou ngā lue whatasi. Ina ia tauina le taua o lo tātou whawhengai. Ma ia whaoleina ai se nganga, pe tasi, pe lua, whai mei lo longo le langi, i le nganga e tasi o whaoleina. Whamanuia mai le atua le ne fiafi samo. Ia tu mau o tupea i lona lava suafa o malu le vi inga ma le whanetanga. Ia musu ia lo whirangalo mo tātou la ngona e lona nganga pa ia. Ma ia mau ai i tātou umalama. I le loto mau lalo se whamalo si fo. A wā le tawina o le taua whaale nganga o whea ngai mai tātou i le nei vai tau o le soifuanga. Whamanuia le atua ia te uto uma oe o whafonga mai. Ia maua i tātou umalava. Le musmusunga ma le whirangaru pa ia o le atua i mea ao na tātou whaia i le loto maularo. Whaia i le teritonu whamaoni ma le whatua tua. Ma ia tu mau atua i perwe inga i ateia. O le ngona lea ma le se la manatu vai i lau whafonga Samoa tu inatu ma le nganga teritonu ia tu maulari inga i le atua. Ia manuia le nei fiafi, manuia le nei vai aso, tātou to e wheiloai, e le nā vai aso pa ataita iatu i airo soifua ma le tātou wola. Le nei teimi, ia wha soifua ia le tātou watuno. Amen. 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 Ia, le whawhitai lava lo fionga le whawhenga pasta le sana McCarthy e lofa le toa ia ma iei pia lona nga leima lona lofa i lo soifua ia lo te lava lu e tilne a fiafi ma nei po a pasta tai whapena fo i oe Isako whaptai manuia oe ma le seo whalitua ma seo whanau whawhitai lava pasta ia soifua ia soifua ia ia o le tanto por clamina la reto leola ia o taulunga toi fu i le tanto por clame ia o le fiafi a Samoa ia o le se tau toa la fu i se ngana o le tonu i le fafu anga malo mai moa ia fa te fe au tai au e ponto le tau tai ia ai al tai me sa si ai ia manu i tele nei po ia lo fale atua ma fa munio o tau le fainga malo longa nei po tanto te filo i le aso tai o le tanto por clame masani o le nganga i fo faiva au lia ili alofa tu no al tato tapa ausili o ile langi ia alofa tila tu Samuel Antinu pele to ona fa te vaale ne Isako soifuia ma ia manuia